Bia kɛ mal, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ban tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Banɛ Doctor Riek Machar banɛ case dɛ banɛ jɛ guɔ̱r kɛɛl. Bi kɔn tin kɔn ti lat kɛ rɔ̱diɛn ɛn walɛ kɔn walɛ cäŋ kä 22 ɛnɔ kä pay 9 ruɔ̱n 2025. Bi kɔn kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wecin walɛ kä South Sudan banɛ kɛ nyuak kɛɛl kɛ gur kɔn court case duŋ Riek Machar bɛ noŋ tin diaal kɔn dɔ̱ŋ bi noŋ yɛ. Mo internet dan wee rɔ rialikä, bä tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn bä kɛ nyuak yɛ kɛɛl kä jɛn broadcast mɛni. Cua jɛ pär jɛn wä yɛn bia ni mɛ bia nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, ko bia tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn bia kulɛ ŋa̱c jɛn wä kɛn kɛ ŋuni. Nɔ. Bä tin diaal kɔn tin dɔ̱ŋ tuɔɔk rɛy wecin walɛ kä Juba. Nɔ, bä kɛ nyuak a yɛ kɛɛl kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan lo̱ŋ ti go̱o̱r ɔ dee yɛn kɛ liŋ kiɛ ti go̱o̱r ɔ dee kɛ liŋ ni diaal. Nyuak kɛ broadcast ɛmɛ kɛ ni diaal kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö ban ti diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn walɛ rɛy wec kä Juba banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Tëëkɛ ti ŋuan lo̱ŋ ti go̱o̱r ɔ dee liŋ, ɛnɔnɔ a ce̱tkɛ ta̱a̱ danɔ dɔ̱ŋ ba luk ba jɛ luk kɛ jɛ. Dee kɔ lar ɣöö nɛnɛ, ɛnɛ kä dhɔr ɛn cual kɛ i̱ kä Juba mi ruac kɔn ɛ tämɛ. Tëëkɛ ti ŋuan i̱ a ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛnɛ a ka̱p cuɔ̱ŋ tɔ̱ni bä kɛ nyuak a yɛ kɛɛl, kɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bia tin diaal kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛnɔ bia kɛ liŋ rɛy wecin wi̱nɛ mi, kɛ ɣöö tëë ti ŋuan lo̱ŋ ti go̱o̱r ɣöö banɛ kɛ liŋ ala thuɔ̱k ɛn walɛ kɛ jɛn cäŋ ɛmɛni. Kɛn Doctor Machar kɛn ni wee gua̱thdan ɛn ba jɔw luk thi̱n ɛn walɛ. Cɛ jɔw jɛn ɣöö ca campus kiɛ gua̱thdan ɛn mɛn ti student ni thi̱n rɛy wec kä Juba ŋäc kɔnɛ ala gaat duël gɔ̱rkä. Ɛnɔ ca duël gɔ̱rkä diɛn ca jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn tämɛ kä Juba ala university jɛn mi nɛn yɛn gua̱th mɔni. Ca di diaal a to̱ ca kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛn kui̱ luɔ̱k ɛn ba luk ɛn walɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi kɔn diaal ɛ patient kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ala court case ɛn walɛ ɛ mi di̱i̱t go̱o̱rɛ li̱eŋ kɛnɛ diaal ce̱tkɛ ɣöö ŋäc kɔnɛ Kiir Mayardit cɛ rɔɔdɛ rialikä. Ɛnɔ bɛ ti ŋuan bɛ kɛ ciɛɛr kɛ yɛ kɛɛl tin kɔn in ca lat. Tëëkɛ ti ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ni tin kɔn tin te kä kumɛ SPLA-IO, dɔ̱ŋ dee raan, dɔ̱ŋ dee rɛ jɛ go̱r nɔ bɛ rɔɔdɛ li̱ŋikä kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. A cäŋ banɛ tin diaal in kɔn dɔ̱ŋ ba lat walɛ cäŋ ci kɔn bi nyuak kɛɛl banɛ at least tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn in tämɛ, banɛ kɛ liŋ kɛɛl, ce̱tkɛ ŋäc kɔn in ɣöö ɛn Doctor Machar bɛ wä gua̱a̱th luɔ̱k ɛn walɛ ce̱tkɛ jɛn 9 ɛmɛ ɛn tämɛ 9 mi tekɛ 25 ɛnɔnɔ, bɛ wä rɛy luɔ̱k, gua̱a̱thdan wa jɛ luk thi̱n. Nɛy tin kɔn tin ba kɛ luk kɛɛl a wa ca rin rialikä bä, ban ŋotɛ ka̱n ni lat ɛn ɣöö mi dɔ̱ŋ ca jɛ tok kiɛ ca ka̱n ni tok. Ban mi ŋäc kɔn right now, ɛ ɣöö bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ti na tekɛ thi̱n. Tëëkɛ mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, mi bä nyuak yɛ kɛɛl, ɛnɔnɔ, rɛy wecin wi̱nɛ mi, ɛ nɛy tin kɔn ti la kumɛ SPLA-IO. Ɛnɔnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ba case ɛmɛ ba jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ, kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ba luk ɛmɛni ba jɛ luk kɛ jɛ. Ɛnɔ, bä jɛ nyuak yɛ kɛɛl ɛn jɔwdan ɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn ramdan dɔ̱ŋ, bia jɔw ɛmɛ bia jɛ liŋ kä jɛ. Nɛy tin kɔn tin la activist, kiɛ nɛy tin kɔn ti ŋäc kɔn kɛn ɣöö dɔ̱ŋ lät kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ba case ɛmɛ ba jɛ wi̱n kɛ jɛ ŋäc kɔn diaalɛ. Ɛnɔ tëëkɛ jiöth ŋuan te la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Bɛ go̱r nɔ bɛ yɛ nɔŋ jɔm ca lat ɛ James Gatde Dak Lampua̱a̱ tëëkɛ jɔm ca gɔ̱r, ɛnɔ kä ŋa̱t dɛ kä timeline dɛ kä Facebook. So go̱r jɛn ɔ bɛ jɛ nyuak yɛ kɛɛl bäni. Ŋäc kɔn James Gatde Dak Lampua̱a̱ ɛn ɣöö jɛn a ram mi mɔ mi ca kɔn yiɛn ɛn kɛ gua̱a̱th ëëdan ŋäc jɛ tin kɔn in la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Juba. Kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan ba case ɛmɛ ja ba jɛ follow up kɛ jɛ, go̱r jɛn ɣöö ɛn i̱ bia lɛr ti bia nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, bä mɛn luaŋ ko dee lät kä yɛ ɛn walɛ bä jɛ luaŋ amäth, ce̱tkɛ dɔ̱ŋ bä yɛ nuŋ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Cause case ɛmɛ ɛ jɛn wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw liŋ ɛmɔ walɛ. Kɛn bi kɛn ɛ broadcast kɛ SSBC, jɔwdan kɛ lat. Mi cɛ jɛ jek bäni ɛ lɛ diɛw jɛn ɣöö bä nyuak yɛ kɛɛl ɛmɛdan bi kɛn ɛ lat. Cäŋ cɛn bi nuŋ ni video dɛ diɛw bä yɛ nuŋ jɔwdɛ kɛ gua̱thdan ɛn cɛ tuɔɔk kɛ jɛ mi wëë tuɔɔk. Gua̱a̱th ɛmɛ, James Gatde Dak Lampua̱a̱r jɛn ram kɛl mi ca yiɛn kɛ gua̱a̱th ëëdan, but ko jɔw mɛ ko jɛ lɛ nyuak ɛn walɛ, kɛ cäŋ 22, you know, cäŋ 22 kä jɛn pay 9 ruɔ̱n 2025. Nɔnɔ ce̱tkɛ mi naan a tuɔɔk. Ɛ jɛn ɛnɛnɛ, ɛ jɛn ɛ normal court proceeding kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan la normal court la jɛ a la̱t kɛ jɛ, ɛ jɛn mɛ nhiam, la hearing session la jɛ a tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ba announcement ba jɛ la̱t kɛ jɛ. La opening statement bɛ ti thi̱n ɛnɔnɔ bi nɛy tin kɔn tin gɔany kɛ Dak Riek Machar ala nɛ Salva Kiir Mayardit ɛnɔ bi kɛn present kɛ nhiam kiɛ ba charges ni tin kɔn tin ku kɛn Dak Riek Machar ku kɛn charge kɛ jɛ bi kɛn kɛ kɔn lat kɛ nhiam. Of course ŋäc yɛn ɛ ɛn ɣöö nɛy tin kɔn tin la lawyer kiɛ judges tin kɔn in cuŋ kɛl kɛ Salva Kiir Mayardit kɔn court case ɛmɛ ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö mɛ la̱t kɛ kiɛ. Lɛt ɛ jɛ ko̱ jɛn bɛ Dak Riek Machar bɛ jɛ yiɛn kiɛ bɛ jɛ naŋ duel yiɛn kä. So ŋäc kɔn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Jɛn ɛ nhiam mɛ nhiam wa bi kɛn ta̱a̱ da̱a̱n cikɛ Dak Riek Machar ci kɛn ɛ guany kɛ jɛ. Ɛnɔ bi kɛn kɛ kɔn lat kɛ nhiam before thilɛ mi ca ni lat ɛ rɛy lɛr kɛn ɛmɛni. Kɛ jɔwä ca lat gua̱a̱th ɛmɛ James Gatde Dak Lam Puar kɛ kui̱ Dak Riek Machar ɛ jɛn mɛ nhiam bi judges bi kɛn ta̱a̱ da̱a̱n bi hearing bɛ lɛt kɛ jɛ kiɛ jɔwä da̱a̱n ba liŋ kä court bi kɛn ɛ kɔn present, ba jɛ lat nɛy ti kɔn ti la judges tin bi na wä nhiamdiɛn. Ɛnɔnɔ jɛn kɛ kɔrɛ mi ci nɛy tin kɔn tin la nɛ Salva Kiir Mayardit cikɛ case diɛn ci kɛn present gua̱a̱th ɛmɛ. Ci kɛn charges ni tin kɔn tin ba Dak Riek Machar kiɛ cikɛ Riek Machar kɛn charge kɛ kɛ ɛnɔ bi kɛn kɛ lat nɛy ti kɔn tin te la ji̱ luɔ̱k kɛ kɔrɛ bi nɛy tin kɔn tin la nɛ Dak Riek Machar la legal team kiɛ defense team lawyer ɛnɔ tin kua Dak Riek Machar kua kɛ defense kua jɛ defense ɛnɔ bi kɛn mɛn lat kɛn bi kɛn kulɛ nyɔk kɛ mi lɛt kɛn ɛn wɛn mɔnɛ. Duundɛ cikɛ lat wänɛ mɛ bi kɛ kɔrɛ ɛnɔ dɔ̱ŋ ba thiecni ba kulɛ lat kɛ jɛn jurisdiction ɛn daanɛ lat kɛ ŋuak thi̱n. Kiɛ mɛn ba lar ɛ court bi kɛn ɛ kulɛ lat ɛn ɣöö ɛn case bi na wee di. Wa mi kɛn kɛ satisfied kɛ jɔwä daan lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn ɛ reject kɛ jɔwä daan ca lat kɛ jɛ. The judge, after receiving the charges, may adjourn the court hearing for another day or day or a week, etc. Ala mi cɛ kɛn ɛ kɛn judges kɛn kɛ satisfy kɛ mi naan ɛ lat kɛ ni tin kɔn tin ci case diɛn ci present ala ni ti kɔn tin guany kɛ Dak Riek Machar ala ni Kiir Mayardit. Mi cɛ kɛn ɛn ɣöö kɛn ni ti kɔn la judges kiɛ ji̱ luɔk kɛn ɛ nhɔk kiɛ kɛn ɛ ro̱ŋ lɔcdiɛn wa bi kɛn hearing ɛmɛ bi kɛn ɛ nyɔk mi naŋ kɛn yuth kɛn ɛ jɔk dee ra cäŋ dee ra ni rɛw dee ra juɔk. So kuac kɛ jɛ. So dee kɛn ɛ nyɔk mi yuth kɛn ɛ jɔk ko bɛ kulɛ tekɛ more detail ti ba bi lat ɛn gua̱th dan lat kɛ luk ɛmɔ thi̱n. Ca jɔw mɛ ca jɛ kuɛn gua̱th ɛmɛni. Mɛn rɔ diɛn gua̱th ɛmɛ ala mɛn lat kɛ lo̱ŋ ɣöö go̱r kɛ jɛn ɣöö ɛ rɛy luɔk ɛn walɛ dee rɛ lɛl a fair. Okay. Ko mi wä na wä wä duɔ̱p dan ɛn luɔk kɛ Dak Riek Machar thi̱n ɛnɔ kɛ tin kɔn ɛ lat kɛ ro̱diɛn. Bɛ jɔɔc ɛn ɣöö mi la tin ca Riek Machar ca kɛ charge kɛ jɛ ba kä kɔn guic kɛn diaal. Ba kä guic kɛn diaal. Sometime wan case mi ce̱tkɛ nɛmɛ mi dɔ̱ŋ kɛn ro̱ŋ lɔc nath wa go̱r jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dɛr teni kɛ pɛth bäni kɛ jɔwä dan ca lat. You know, wa la tuɔk ɛnɔnɔ. Wa bi court bi kɛn judgment bi kɛn ɛ ka̱n kä tin kɔn tin ba present kä kɛ. Ca jɔwä mɔ ca jɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee mi ce̱tkɛ nɛmɛ dɛr tuɔk kɛ jɛ. James Gatde Dak Lam Puar ala jɛn lɛt experience dɛ kɛ gua̱th dan ɛ ca yiɛn kɛ jɛ kɔŋ i̱ kɔn mi ca jɛ yiɛn diɛw jɛ cɛrɛ mi August 15, 2017 gua̱th dan. Kä cu case cu thuɔ̱k ni kɛ jɛn February 12, 2018. Jɛn la tuɔɔk kɛ lukdɛ kɛ cäŋ kä 15 kä pay 8 ruɔ̱n 2017. Cu case cu thuɔ̱k ni kɛ cäŋ kä 12 kä pay 2 ruɔ̱n 2018. You know, a lo cɛrɛ mi cɛ teni kɛ pɛth diaal dee kɔ lar ni ɣöö a tuɔɔk kä jɛn pay 8 dɔ̱ŋ cɛrɛ mi a pɛth ŋuan kiɛ pɛth dhiec bä rɛy thi jiɛn ɛn James Dak Lam Puar, James Gatde Dak Lam Puar gua̱th dan ɛ ca jɛ yiɛn thi̱n. Of course jɛn tëëkɛ experience kɛ tin kɔn la̱t kɛ ro̱diɛn cɛrɛ mi ŋäc kɔn ɛ la thuɔ̱k ɛn ɣöö tëë ti ŋuan lo̱ŋ ti bɛc bɛɛc a ti la̱t kɛ ro̱diɛn ɛn tämɛ. So ri ce̱tkɛ ti ɛn walɛ ce̱tkɛ mɛn ŋäc kɔn tin kɔn la̱t kɛ ro̱diɛn. Kɛ thuɔ̱k ala case Dak Riek Machar mɛ kɔn diaal kɔn i̱ kɔn la cual ɛn Nuäär ŋäc kɔn ɛ gua̱th dan ɛn tuɔɔk ɛ thi̱n kiɛ gua̱th dan ɛ wi̱i̱ thi̱n. Ɛn ɣöö Riek Machar ɛ ram mi mɔ mi ca ti diaal ca kɛ yuac wi̱i̱dɛ. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r mi la̱tkɛ ca juac wi̱i̱dɛ ŋäc kɔn ɛn mɔ. Kɛ ɣöö gɔany kɛ jɛ kɛ ti cia thuɔɔk ɛnɔ kɛ tin kɔn guic kɛn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn kumɛ dee kɛn yɛn kɛ jɛ kɛn ti kɔn ti kɛl kɛ Kiir Mayardit. So mi guic kɛn ɣöö nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ di ŋuan dee kɛ la̱t kɛ jɛ. Riek Machar ram kɛl mi go̱o̱r ɣöö dee mal derɛ bɛ rɛy wi̱c kä South Sudan, ram mi go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee nɛy diaal dee kɛ pa̱a̱r, but ca jɛ kulɛ nhɔk ɛ Kiir Mayardit. Instead Kiir Mayardit cɛ target ni Nuääri. Canɛ min wä jɔk ɛmɛth gua̱a̱th ɛ wä kɔn kɛ mi lip kɔn ruaacni mɛni, mi loc kɔn jɔk kɛ jɛn 2013 ëëdan canɛ ti diaal canɛ kɛ ŋa̱c. Mëë nak kɛ Nuääri, Ɛ Riek Machar mëëdan ɛ mëë bi ko̱r bɛ kulɛ tuɔɔk. Jɛn ca jɛ wi̱c kɛnɛ cabinet ni kɛ diaal kɛ jɛn 2013 ëëdan. Ɛnɔnɔ. Duɔ̱p ëëdan ɛ wuɔc kɛ jɛ ŋäc kɔn diaalɛ. Jɛ lat ɣöö jɛn bɛ rɔɔdɛ cuŋ. Bɛ rɔɔdɛ cuŋ ɛ la kuäär. Ɛn nɔmɔ ca jɛ lo̱k ɛ Kiir Mayardit. Ɛnɔnɔ ci kɔn diaal ti ci rik ti ɛnɔ canɛ kɛ liŋ. Kɛ ɣöö di tëë diaal i̱ kɔn la̱t kɛ Kiir Mayardit, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ku Riek Machar, ku buɔ̱mdɛ, ku jɛ woc cɛ rɛ mɛ ŋäc kɔn diaalɛ. Ɛnɔnɔ. Mëë ci tuɔɔk kɛ 2013 ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ mi ca lat ce̱tkɛ ɣöö dee dɔ̱ŋ dee Kiir dee jɛ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Thilɛ mi ca lar, mi dee ku lar ɛn ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ responsibility kɛ ta̱a̱ ëëdan ci na li̱w kɛ jɛ cɛ jɛ ka̱n. Nɛnɛ jɛ. Ŋäc kɔn ɛ kɛ 2013, Nuääri cop kɛ 20,000, 25,000 ɛ wä nhiam ca kɛ näk. Rɛy wi̱c kä Juba kɛ 5 days kärɔ̱diɛn. 5 days kärɔ̱diɛn ca Nuääri ti cop kɛ 25,000 ca kɛ näk. Ɛnɔnɔ. Kä pek nɛn diaal tëë kɔn dee ci lo̱r rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw ca lat ɣöö 400,000 people. Ca tëkdiɛn ca jɛ bath ɛn gua̱a̱th ëëdan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. So ŋäc kɔn diaal ci ti ti̱ni. Ɛn ɣöö ɛŋu mi lät Kiir Mayardit ɛ. Mëë cɛ Riek Machar cɛ ji̱ juɔc rɛy wi̱c kä Juba ci kɔn diaal ɛ nɛn. Kɛ Nuäär cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn cua jiɛn ko̱r ɛmɛ ɛ kamda, kɔn dee ni kärɔ̱da. Kɛ ɣöö ɛ kamdɛ kɛn ɛ dee ni ci ɣöö go̱r ɛn ɣöö jɛn bɛ Nuääri bikɛ te gua̱n tëë kɔn ɛ tekɛ thi̱n. Cu kɛn cu Nuääri tëë kɔn tëë ci lo̱k ɛn ɣöö wä kɛn kä UNMISS. Kɔn ɛ UNMISS tëë thi̱n. Kɛ ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö wä nath kä UNMISS ɛ very important. Kɛ ɣöö ti ji̱ UN tekɛ thi̱n dee kɛ tik nath dee kɛn ɛ gaŋ. Nɛy tëë tɔ̱ tëë kɔn tëë ci kɛn nɛy tëë kɔn tëë ci wä kä UNMISS. Nɛy tëë ci loc dho̱rikiɛn kɛ ɣöö ca kɛ jiök ɛn ɣöö cua jiɛn. Okay, diɛw jɛ ci kɔn mëë ca lat ɛ Kiir Mayardit kä state television, duŋ SSBC, ala South Sudan Broadcast Television, ci kɔn mëë danɛ cɛ la canɛ yɛnɛ. Gua̱a̱th cɛ rɔɔdɛ moc kɛ ka̱k ni thi̱n, ruac jɛn ɣöö nɛnɛ. A jɛn kɛn itin kɔn tin ca riɛk ca jɛ la̱t, a jɛn ɣöö ba kä joc kiɛ ba kä go̱r. Cia liŋ ɛn ɣöö i̱ jɛn i̱ Michael ca yɔt kä Nyekron Cultural Center gua̱a̱th dan a thiee kɛ gɛr diecni. Ɛnɔnɔ. Diɛw jɛ dee kɔn lat gua̱a̱th dan a thiee kɛ, dee kɔn cɔl i̱ cirkɛ Miss Tamanin. Ɛnɔnɔ kä jɛn Central Equatoria. So ɛn gua̱a̱th ɛmɔni kiɛ gua̱a̱th dan a thiee kɛ jam Juba. So mëë ca ma ca jɛ yɔt thi̱n gua̱a̱th thiee kɛ Nyekron Cultural Center. Cu kɔn diaal nɛn ɛn ɣöö i̱ jɛn i̱ ca ma ca jɛ yɔt ɛn gua̱a̱th ɛmɔ i̱ nɛy tëë tuɔɔk ɛ ko̱r i̱ Doctor Riek Machar. But ci jɛn puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit ɛ jɛn lɛ duɔ̱ɔ̱rɔni. Jɛn cɛ dee ni kɛ cɛ kɛ jak. Wa bodyguard ni Doctor Riek Machar wa kɛ disarm ce̱tkɛ mi ci tuɔɔkɛ kɛ jɛn pay diɔ̱k ɛn pay wä. Ɛnɔ kä jɛn 2025 ɛmɛ. The same thing ɛ jɛn dan ci tuɔɔk gua̱a̱th ëëdan. Ka̱n lɛ nhɔk ci ko̱r ɛ cu wä. Kɛ ɣöö ji̱n mi woc kuäär kɛ nhiam ram mi mɔ mi kɛ bɛ kɛp nɛn diaal piny. Amɛn Riek Machar. Kɛ ɣöö ci Riek Machar cɛ lat ɣöö jɛn bɛ rɔɔdɛ cuŋ ala kuäär. So nɔmɔ guic kɔn ɛn ɣöö ɛ justice. Cu ko̱r cu jɛ tok. Cu jɛ lar ɛn ɣöö mi ce̱tkɛ 1991 ca jɛ bi nyɔk kɛ mi loc kɛ jɛ. Ɛ Kiir Mayardit lat mi ce̱t nɔmɔ ci kɔn diaal ɛ nɛn. Kä television gua̱th ëëdan ɛ ruac jɛ thi̱n. A jɛn mi ce̱tkɛ 1991 cɛ bi tuɔɔk. Why? Mi lät Kiir Mayardit lät mi ce̱t nɔmɔni. Jɛn a systematic way mi näk ɛn Nuääri kɛ jɛ. Ci kɔn ɛ Nuääri ŋuan cikɛ li̱w. Cɛ kɛ näk. Of course, cɛ mi ce̱tkɛ 1991. Tha̱a̱ŋdan kui̱c kɔn mëë tuɔɔk kɛ 1991, but what I know so far kiɛ min cä kuɛn. Nɛy tëë kɔn tëë tuɔɔk kɛ ko̱r, ɣöö ca Nuääri ca kɛ näk, ca kɛ näk. General Nuääri ca kɛ näk, wut i̱ cɔal kɛ mëë, wut i̱ cɔal kɛ Kuɔl Manyang Juk, wa cɛ general cɛ kɛ näk, general Nuääri. Nɛy ti ŋuan ci kɛn kɛ näk kɛ gua̱th ëëdan. You know. Ɛ rɛy ko̱r ëëdan mëë ci tuɔɔk kɛ jɛ 1991 ɛmɔ, kɛ ɣöö ci Riek Machar kɛnɛ John Garang de Mabior cikɛ gua̱c ɛn wen ëëdan, of course, ɛ ko̱r nyieny ni dëëcni. Thilɛ civilian ya näk. So, nɛy ti kɔn ti nyieny kɛ ŋa̱ni, kɛ nɛy tin kɔn ti la dëëcni. But ca kä wä la̱th wi̱i̱ Doctor Riek Machar kɛn ti ce̱tkɛ ti tini. Ca lar Riek Machar jɛ Ramadan ɛn tuɔɔk ko̱r. So ŋäc kɔn of course, ɛn ɣöö ko̱r mi cɛ tuɔɔk la tëë kɛ rik. But ka̱n nɛɛkiɛn nɛy tin kɔn tin la ja̱a̱ŋ ka̱n kä kɔn target. Thil ram ca target. But dɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ go̱o̱r kɛn jɛn ɣöö ba Nuääri ba kɛ näk kɛ jɛ. So thil mi dɔ̱diɛn mi lɛ rɔɔdɛ gɛɛr ɣöö kua target ni Nuääri kɛ mi cia thuɔ̱k kiɛ kɛ mi la baŋ baŋ. Mi cia thuɔ̱k ci mɛn ŋäc kɔn diaalɛ. Ɛn ɔ cuɔ̱ɔ̱n ɛmɔ cuɔ tuɔɔk. Kɛ kɔrɛ ci kɔn bi nɛn ɣöö ca jɛ bi jek ɛn ɣöö mëëdan ëë ca lat ɛ Kiir Mayardit ciɛ thuɔ̱k. Of course Kiir ciɛ guic ɛn ɣöö tëëkä ŋa̱t mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi dɔ̱ŋ derɛ mɛn daanɔ lät dee jɛ lat kɛ jɛ ko cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ train ɛmɛn ni nɛy ti mɔ la Ala nɛɛkɛ ti la ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ba Nuɛri ba kä target. Ɛnɔ ŋäc kɔnɛ ca ja̱a̱ŋ ti ŋuan special ni ti kɔn tin dee kɔ lar di̱i̱ni militia ti cɛ train puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö ŋäc jɛn ɣöö bɛ riɛk bɛ jɛ la̱t kä Nuɛri kɛ ɣöö ŋäc tëë kɔn tëë la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö South Sudan ni kɛ gua̱th ëëdan ni kɛ jɛn 2011 mëë ba independent ba jɛ kulɛ jek ci kɔn ti ŋuan canɛ kɛ nɛn. A wänɛ kä ɣöö before that ci puɔ̱nydɛ Kiir kɛ ɣöö kɛn tëë kä ɣöö ni kä 1991, 1991 duɔ̱ɔ̱p mi ci duɔth jɔk. Ɛn puɔ̱nydɛ wut cɔal kɛ mɛ Garang de Mabior kulɛ la ni di cop kɛ di cɛ näk ɔ. Kä Nuɛri. Cɛ Nuɛri ŋuan cɛ kɛ näk and they know ka kä buɔ̱ŋni ca kä gɔ̱a̱r piny. Ni la civilian cikɛ lɛ la decni. Ŋuɛni Doctor Machar jɛn kɛ decni kɛ nɛɛkɛ tëë kɔn tëë nyieeny kɛ decni Salva Kiir Mayardit. Cikɛ civilian kɛn civilian du mi kur civilian mi dee ku lar ɣöö nɛmɛ riɛk. But kɛ ɣöö Doctor Machar ji̱ ramdan ɛn ca guic ɛn ɣöö ba di diaal ba kä yuac wi̱i̱dɛ. Ɛ Kiir Mayardit kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ŋäc kɔn ɛ jɛ gua̱a̱th mɛni. Ɛnɔ ca rik diaal ca kä la̱th wi̱i̱dɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci Kiir cɛ guic kɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn ba Riek Machar ba jɛ naŋ kä court. Of course Riek Machar ca naŋ kä court lɔrä ba naŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö ci Nuɛri tin kɔn lo̱kɛ Riek Machar ca riɛn mat kɛ kui̱ kɛ ɣöö bikɛ kueeri bi kɛn kulɛ jek. So mi ce̱t mɔ diɛw jɛn ɣöö ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ mi jiääk. Ala go̱r kɛn ni mal rɛy wi̱i̱ kä South Sudan ca go̱r i̱ ko̱r. Ɛ mal go̱r kɛ mɔni. So gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö go̱r jɛn ɛ banɛ bɛ tëëdi bi kɔn kɛ liŋ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Hold on. Okay. Then we have Mading Riak Yak, then Dominic Gatkoth, then Riak. So these are some of the accused in this very special court that Okay. Gua̱a̱th ɛmɛ Ramadan ɛn dɔ̱ŋ dee ruanyni ti dee kɛ lel kɛ jɛ 'cause ca lat ɣöö ba lat kɛ SSBC. Ɛn tɛ̈ cɛ kɛn lo̱c ci kɛn ŋot ɛ kɛn kɛn ɛ ben live a tëë ram mi mɔ ci ben live gua̱a̱th ɛmɛ but cɛ lɛ la̱th ni di̱i̱t audience cɛ kulɛ reject. Kɛ ɣöö cɛn ɛ go̱r nɔ bä jɛ liŋ mɛ daan lɛ rɔɔd gua̱a̱th ɛmɛ. Okay. SSBC ŋot ɛ wä kɔn kɛ mi liŋ kɔnɛ. Kɛ ɣöö go̱r kɔn ban tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn banɛ kɛ liŋ. Kɛn nɛmɛ kɛn kɛn lat la SSBC ta̱a̱ kä ŋa̱t diɛn tämɛ ŋot kɛn kɛn ni tuɔk. Go̱o̱rä jɛ ɛn ɣöö dee jɔw dee jɛ kul nöŋ kɔ dee yɛn liŋ. Kä mi cɛ New Zealand cɛ jɛ nɛn then go̱o̱rä jɛ ɛn ɣöö bɛ jɛ nyuak jɛ kɛl bäni gua̱a̱th ɛmɛ 'cause go̱o̱r kɔn ban tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn banɛ kɛ ŋa̱c. Ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛ la update ɛnɔ. Car diaal right now ca kɛn diaal ca kɛ gɛk. Ɛnɔ car mɛni nɛn yɛn mɛ car cär mɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛn wä kä jam Juba, ala University of Juba, ɛnɔ ca jɛ gɛk, kɛn ti diaal kɛn kɛn ben. Ca ruac mɔ ca jɛ lat. Kɛ ŋot ɛn tämɛ lim na ko ba Doctor Machar ɛnɔ bɛ cup gua̱th ɛdan ɛn dɔ̱ŋ ti diaal ti kɛ thi̱n, but right now not yet. Kɛn it kɔn tin ten wɛn ɛmɔ. Nɔ kɛn kɛn mission mɛ kɛn kɛn lat ɛn ɣöö bɛ cup kɛ thaadi kiɛ mi cɛ cup, but mɛ la dup diaal ca kä clear out. Ɛn kɛn dup diaal kɔn tin ten wanɛ mɔnɛ. Ŋot ɛ go̱o̱rɛ jɛ, I'm still ta̱a̱ kä jɛn SSBC, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ nyuak jɛ kɛl mi daan lɛ rɔɔdɛ. But kɛn kɛn ɛ ni nööŋ, la mi ci kɛn ɛ nööŋ gua̱th mɛ, then bɛ jɛ nyuak jɛ kɛl. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ te kɛl kɛ yɛ ɛmɛn gua̱th daan ɛn mi ci ruacɛ mɛ cɛ tuɔɔk thi̱n. Okay, kɔn tɛmɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ, ala all the road ca kɛ gɛk rɛy wi̱i̱ kä Juba, ɛnɔ, ala dup tial tin kɔn jäl na kɛ, ɛnɔ, ca kɛ gɛk, SSPDF, okay, jam Juba kɛɛliw gua̱th mɔ ci mi nɛn yɛn mɔ ca gɛk, ɛnɔ, thilɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Thilɛ mi jäl. Nɔ, ci SSPDF kɛ National Security Forces ci kɛn dup diaal ci kɛn kɛ block. Ala ɛn ni duɔ̱ɔ̱p mi wee kä Freedom Hall. Ɛn duɔ̱ɔ̱p wee kä Freedom Hall gua̱th mɛni. Ɛnɔ, ca jɛ gɛk ɛ kɛn. Ɛnɔ. So thank you guys kɛ ta̱a̱ cia ben kɛ jɛ mɛni Gurin channel kɛ jɛ. Okay. Ŋotdɛ. Ŋot time kanɛ ni ŋa̱c ɛn time danɛ dɔ̱ŋ bɛ tuɔk kɛ jɛ. Guecä nyinkun diaal kɔn te dɔ̱ŋ gɔr yɛn kɛ gua̱th ɛmɛ, I will be sure to reply to you 'cause mi cɛ duɔr cɛn ɛn bɛ nyuak yɛ kɛɛl. Ɛnɔ gua̱th ɛmɛ, ta̱a̱ kä guecä tin kɔn tin dɔ̱ŋ la̱t kɛ rɔ yɛn gua̱th ɛmɛn. Kiɛ ni diaal kɔn tin dɔ̱ŋ ku reply tɛ kiɛ tin kɔn tin ruac gua̱th ɛmɛ. Nɛnɛ nyinkun kɛ duɔ̱ɔ̱p danɛ dɔ̱ŋ Bia ŋuan bia go̱r kɛ jɛn bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Kɛn kɔn wä nhiam yɛn i̱ dial tin kɔn mi ji̱ ram jidit gua̱a̱th mɛ, please go̱r ni wä bi lɛrɛ mɛ bi jɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn, kiɛ nyuak mi ci nɛ mɛ kɛ wä ba jɛ ŋa̱c nɛ kɔn dee kɛn channel dee kɛn guɔ̱r nɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wi̱c kä South Sudan. Ɛn case mɛ lat kɔn mɛni ɛ kui̱ Dak Riek Machar kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ba naŋ kä court kɛ jɛ ce̱tkɛ mi liŋ kɔn mɛn ɣöö wëë kä court. Naŋ Dak Riek Machar kä court, you know, jɛn first time in history kä ɣöö bi Dak Riek Machar bɛ la ram mɛn dan ɛn mɛn dɔ̱ŋ ba naŋ rɛy luɔk ɛn walɛ. Ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö ti ce̱tkɛ ti guic kɔn kɛn ɣöö ci kɛn rɔ dee la̱a̱t kiɛ ca rɔ dee tuɔk. But anyway, ca te rɔ ca kɛ jakä ɣöö ba kɛ nɔŋ kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ŋäc kɔn ɛ jɛ. Guic kɔn ɣöö dɔ̱ŋ ni wen dɔ̱ŋ ci Kiir Mayardit cɛ mi cɛ nɛmɛ cɛ jɛ dee la̱t, but unfortunately, cɛ nɛmɛ cɛ jɛ nööŋ kä ɣöö bi kɔn diaal ɛ witness kä tin kɔn ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn walɛ ɛ cäŋ mi cäŋ 22 kä pay bäŋuan ruɔ̱n 2025. Ɛnɔ, duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ba Riek Machar ba jɛ naŋ gua̱a̱th luɔ̱k kɛ jɛ, ɛ jɛn liŋ kɔn mɛ gua̱a̱th mɛni. Dup diaal ca kɛ gɛk, ci rɛ mɛn ŋäc kɔnɛ, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi jäl na thi̱n tämɛ, ɛnɔ di yɛn nɛn gua̱a̱th mɛ. Bä jɛ la̱th gua̱a̱th mɛni, bia jɛ kurɛ guic gua̱a̱. We are reporting live in case dɔ̱ŋ mi go̱r kɔn dɔ̱ŋ dee kɔn ti kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn dee kɔn kɛ liŋ. Thank you, yɛn i̱ diaal kɔn tin guic kɛ mɛn daan lɛ rɔɔdɛ rɛy wi̱c kä Juba, kɛ kui̱ court case daan lat kɛ kui̱ Riek Machar, ɛn walɛ kɛn nɛy da̱ŋ bäkɛl kiɛ bädäk tin kɔ̱kiɛn tin kɔn tin ba naŋ gua̱a̱th luɔ̱k kɛ jɛ kɛɛl. Ala gua̱a̱th daan ɛn ba luk ba jɛ la̱t thi̱n, mɛn cual kɛ gua̱th in cual kɛ Freedom Hall. Freedom Hall jɛn gua̱th dan in ba luk mɔ ba jɛ la̱t thi̱n. According to mɛn dan ca lat, Gatdet, James Gatdet Lampuar, you know, cɛ lat luk nhiam in ba lat gua̱th mɛ. Jɛn ca bi tuɔk ni jɛn case kɛ nhiam ba bi Kiir Mayardit bi kɛn go̱ny a gɔny kɛn a Dak Riek Machar, nɔ bi kɛn a kɔn lat. Ba ji̱ lat ɛ kɛn ɛn ɣöö mɛn yan kɛ Dak Riek Machar nɛ mɛ kiɛ mɛ naŋ jɛ kä court kɛ jɛ, mi ce̱tkɛ nɛ mɛn. And then after that mi ci kɛn ɣöö ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ci duniɛn ci kɛn ɛ president, ɛnɔ mi ci nɛy ti kɔn la judges mi ci kɛn ɛ nhɔk ɛn mɛ naan ca lat ɛ kɛn pa̱nykiɛn kɛn nɛy ti kɔn la nɛ Kiir Mayardit coach. Ɛn tämɛ ala ko̱rɛ mɛ tuɔɔk ɛ kam SSPDF leader ni Kiir Mayardit kɛnɛ Dak Riek Machar kɛn nɛy tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ ruac ɛn walɛ. Kuël la Kiir Mayardit cakɛ Dak Riek Machar kä mɔ, bi Riek Machar bi rɔɔdɛ kuël ɛ defend. Kɛ nhiam case ɛmɛ, bi nɛy tin kɔn ti la nɛ Kiir Mayardit, ba case diɛn ba jɛ present ɛn walɛ, bi kɛn ɛ lat, ɛnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn bi kɛn ɛ lat kɛ jɛ. Then ni yɔm mi ca nhɔk nɛy tin kɔn la judges ɛn wen ɛmɔ, ɛnɔ bi nɛy tin kɔn ti la nɛ Dak Riek Machar, ala team diɛn, ɛnɔ bi kɛn case diɛn bi kɛn ɛ kuël ɛ nyɔk kɛ mi bi kɛn ɛ present ɛn walɛ kä court ɛn dan ɛn ba lat rɛy wi̱c kä Juba. Guur kɔn ti diaal a ti ko banɛ tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wi̱c kä South Sudan banɛ kɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö case ɛmɛ ɛ case nɛɛni diaal, especially ni kɔn la Nuɛr in kualɛ humiliate in walɛ kɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ dee attention yɛn dee rɛ ti thi̱n, dee kɛn mi daan lɛ rɔɔdɛ dee kɛn ɛ ŋa̱c. Ɛnɔnɔ. Bia kɛ mal a nyɔk yɛn i̱ diaal kɔn tin guic kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ bi kɔn ti ti banɛ kɛ la̱t. Ala mɛn go̱r kɛ liŋ ɣöö dee South Sudan dee tekɛ mal, dee ni diaal dee kɛn tekɛ mal mi gɔaa nɔ, mi ci case cɛ wee gɔaa, dee mal ɛmɛ dee ala mal mi gɔaa, dee naath nɔ, ci kɛn dee lɛ cuuc nɔ, dee lan mal. But mi Kiir Mayardit wee jɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ cia jɛn ɛlɛ, ɛ lo̱o̱p dɔ̱ŋ bi case bɛ wee jiäk, bi kɔn diaal ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ bɛ la riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ buk kɛ duɔ̱ɔ̱p dan guic kɔn ɛ jɛn ɛ wen. Kɛ sometime ɛ la duɔ̱ɔ̱r mi la̱t kɛ jɛ, la gua̱n ɣöö ba mi dan duɔ̱ɔ̱p la̱t kɛ jɛ, jɛ ba jɛ kɔn ŋa̱c kɛ jɛ. Ŋäc kɔn ɛn wal ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛn Kiir Mayardit kɛnɛ Dak Riek Machar, ɛnɔ, ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ mal ci kɛn ɛ kɔn la̱t ɛn ɛ. Kɛ jɛn 2018 ɛ ŋäc kɔn ɛ, but kɛ kɔrɛ ci kɛn ɛ ben guic ɛ lo̱, kɛn kɛn ɛ lɛ la̱t ɛn mi ci rin ɛmɛni. So derɛ kulɛ gua̱a̱th di ɛn ɣöö bi Kiir Mayardit bɛ mal mi ca tha̱a̱nyɛ kɛn bɛ jɛ lɛ bi lo̱k kiɛ bɛ jɛ lɛ bi yar kä na thi̱n liep kɛ jɛn ɣöö jɛ ramdan dɔ̱ŋ dee mal dee jɛ implement. Ɛnɔnɔ. So ŋotdɛ, kɛn kɔn thilɛ kɔn full information right now kä tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Lip kɔn SSBC News, ko dee kɛn kɔn no̱ŋ mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Ko ca lat ɣöö kɛn nɛy ti kɔn tin bi broadcast live ŋotdɛ kɛn kɛn ni no̱ŋ tin ti thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nyiŋkiɛn ɛn kɔ̱kiɛn, ɛ ci ma tin kɔn tin dɔ̱ŋ dee kɔn go̱r ɛn ɣöö dee kɔn kɛ liŋ. Ɛ lat kɛn tëë pan, kɛn kɛn tin kɔn tin tuɔɔk rɛy wec in walɛ, rɛy wec kä Juba ŋotdɛ kɛn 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 ɛ lat. Lip kɔn kɛ lo̱ŋ, ɛ nyɔk ci kɛn lat ɣöö nɛnɛ. Ɛ kɛn ci kɛn ji̱ Uganda, ɛ mɛn ni ti kɔn ti la ji̱ Ji̱ Kenya ci kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö dee kɛ luäk kɛ ɣöö dee kɛn nɛmɛ dee kɛn stream live rɛy wec in wi̱nɛ mi. Tëëkɛ report mi ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ diɛw jɛ dɔ̱ŋ mi cia jɛ jek. Report ɛmɔ lat kɛn rɛy wec kä Juba gua̱a̱th ci kɛn gɔ̱r thi̱n ɛn ɣöö ba Dak Riek Machar ɛnɔ kɛ kɛn nɛy diaal kɔn tin cakɛ yɛn kɛɛl. Bi kɛn ɛn trial ɛmɛ bi kɛn nuŋ live kä live video. Ɛnɔnɔ kɛ cikɛ nɛy ti ŋuan ci kɛn kɛ thiec. Thiec kɛn kɛ ŋo̱o̱ dee kɛ luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee nɛmɛ dee jɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ cɛ mɛ ŋäc kɔnɛ. Ɛn team Kiir Mayardit go̱r kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee na tekɛ ŋäc kɛ mi dan lɛ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö guic kɛn ɛn ɣöö yɛr kɛn ɛ Dak Riek Machar kɛ ta̱a̱ dan guic kɛn ɛ jɛ. Ɛn state media ci kɛn lat ɣöö nɛnɛ kɛn i̱ Dak Riek Machar kɛnɛ members ni ti cop kɛ bärɔw tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö mat in diaal kɛ bädäk. La ji̱ kumɛ SPLA-IO kɛn i̱ trial ba ji̱ open ɛn walɛ kä Freedom Hall kä Juba. La kumɛ ci kɛn lat ɣöö nɛnɛ kɛn i̱ ba ti diaal ba kä broadcast ni diaal kɔn tin la nɛɛkiɛn rɛy wecin wi̱ni mi, especially kɛn bi kɛn tok kɛ 9 AM. La thaap 9 right now, thaap 9 ni jiɛn 43 already. So ŋot ɛ kɛn kɔn ti kɔn lat kɛ rut yɛn kɛn kɔn ni ŋa̱c. Thaak mɛni thaap 9 ɛmɛ ti jiɛn 43 still. Kɛn ni bi nhial kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn bi kɛn case mɛ bi kɛn rial kɛjɛ, not yet. Koci kɛn lat ɛ gɔaa ni wun ɛn kɛn bi kɛn broadcast kɛ jɔwdan ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ci kɛn lat ni ɣöö dee kɛn ba kɛ luäk ɛ Kenya kɛ Uganda kɛn Ethiopia ɛn ɣöö bi kɛn case Dak Riek Machar bi kɛn dhil no̱o̱ŋ nɛy diaal. So jɛn dan ku kɔn jak ɣöö dee kɔn tin kɔn lat kɛn kɛ gua̱a̱th mɛ dee kɔn kɛ liŋ ɛn ɣöö ɛ media diɛn ci kɛn ɛ use ɛ ko̱ ba jɛ liŋ ɛn ɛ diaal ɛ family ni kiɛ Nuääri diaal mɛni ni diaal ɛ wi̱c kä South Sudan ɛ wen ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛn ɣöö ba jɛ dhil ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö ɛŋu mi ci rɔɔdɛ la̱t exactly kɛ jɛn cäŋ ɛ dan ɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk ɛ jɛ. Ti Dak Riek Machar tëëkɛ ti thi̱n wala Riek Machar kua jɛ blame kɛ ɣöö jɛn ram mi mɔ mi la Nuäär. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ti diaal a ti connection in ɛ kui̱ 2013 ɛ dan ɛ ci tuɔɔk ci rɛ mɛn cia liŋ kɛn ɛ ti kɔ̱kiɛn. Diɛw jɛ mi cia update cia jɛ liŋ, nɛ buɔ̱n cɔal kɛ National Salvation Front ci kɛn Kiir kɛn kueth duer, kɛn Kiir mɛn use tactic use ɛ kui̱ 2013 ɛ dan ɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk ɛ jɛ. Mëë ca Nuääri yak näk rɛy wec kä Juba, but thilɛ ram mi ca ben jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛ ti kɛ duer, ka̱n Kiir ka̱n ɛ thiec wi̱c muɔ̱ɔ̱n, thilɛ mi ca lat. But dee walɛ ci Kiir jɛ tekä ɣöö jɛn i̱ bɛ Dak Riek Machar bɛ jɛ luk, ɛn luk ɛmɛ bä, ɛ luk mi jiääk. So jɛn ɛmɛn jɔwdiɛn ca nyɔk mi lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛn tämɛ mi go̱rɛ dee lar yɛ. Wa ca journalist ni diaal ca kɛ deny access ko dee kɛ cop kä venue ni SSBC kä ruadɛ. Kɛnɛ kɔn ca lat. SSBC news, wa kɛnɛ diaal kɔn tin ca lat ni wä kɛnɛ tin bi te rɛy luɔk ɛmɔni. Kɛ jɔwdan ci kɛn lat kɛn thilɛ media mi go̱o̱r kɛnɛ journalist ni rɛy wec kä Juba, ɛnɔ kɛ press release mi bä nyuak yɛ kɛl gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ta̱a̱dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Kɛnɛ thilɛ ram mi go̱o̱r kɛnɛ mi bi wee gua̱a̱thdan wa luk wa jɛ luk thi̱n, except SSBC kiɛ South Sudan Broadcast Television kä ruadɛ. So jɛn dan ci kɛn lat ɛ tɛn ɛmɛ, which mean that thilɛ nɛy ti bi broadcast live except SSBC. Bä jɛ nyuak kä yɛ kɛɛl ɛn mɛn dan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, 'cause report mi ci kɛn lat mi dɔ̱ŋ dee kɔn liŋ. Let's see, ɛŋu report mi tëëdi kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ. Okay. Warɛga mi ci pay kɛn release right now. So ci kɛn warɛga mi ci kɛn release, ɛn warɛga guic kɔn ɛmɛ. Nɛy tin kɔn tin ten wi̱nɛ mi, kɛn ci kɛn media ni diaal ci kɛn kɛ lo̱k ɛn ɣöö bi kɛn mi ci nɛmɛ bi kɛn lat. Kɛn ci kɛn go̱r ɛn ɣöö bɛ tekɛ media mi bi broadcast right now. Kɛ jɔwdan ci kɛ lat gua̱a̱th mɛn di yɛn nɛn ɛnɔ. Warɛga mi pay release ɛnɔ, nɛy tin kɔn tin te kɛ kɛɛl, lat kɛn wä nɛnɛ. Kɛn ni on September 22nd, 2024, diɛw jɛ ni wal, but this is a statement mi ca lɛl wal, but kua jɛ release ɛn walɛ. Condemn denial of court access for journalists, it undermine the principle of open justice and press freedom. Rɛy wecin wi̱nɛ mi, kɛn ci kɛn go̱r nɔ tëëkɛ journalist mi ba nhɔk rɛy gua̱th ɛmɔ, gua̱th dan ɛn lat kɛ case duŋ Dak Riek Machar thi̱n. Ca jɔw mɔ ca jɛ lɛt ɛ kɛn, kɛn nɛmɛ thilɛ mi bi tuɔɔk ca jɛ go̱r nɔ ba mi ci nɛmɛ ba jɛ lat ɛ kɛn, so ci kɛn mi ci kɛn lat ɛ cɛ mɛ. So mi jak kɔn ko dee kɔn tekɛ ŋäc ɛn ɣöö ci kumɛ South Sudan ci kɛn lo̱k kiɛ court, ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö ba nɛy tin kɔn tin naŋ kä court ɛn walɛ, ba kä naŋ rɛy luɔk. So jɛ letter cia nɛn ɔ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ, lo̱k ɛn ɣöö bi kɛn nɛy ti la journalist ni dee kɛn dee kɛ kam access ko dee kɛ cop rɛy wecin wi̱nɛ mi. So mi ci nɛmɛ diɛw jɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ ciɛ mi gɔaa ala mi go̱r kɛ fair go̱r kɛ jɛn ɣöö dee jɛ liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la thuɔ̱k ci nɛmɛ ci kɛn ɛ go̱r kɛ jɛ. Ko ba guic jɛ ni diaal. So mi ci nɛmɛ diɛw jɛ mi tɔt lɔn. Tëëkɛ mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, Citizen Voice Media ɛnɔ jɔw ci kɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ. Nɔ bä jɛ nuŋ yɛ, diɛw jɛ liɛp kɛ ni network duŋ South Sudan, ɛ network mi tɔt ci network mi di̱i̱t. Of course go̱o̱rɛ jɛ ɛnɔ dee na dee kɛ tekɛ luaŋ. Ɛn case ɛmɛ as a reminder, ɛ duŋ Doctor Riek Machar kɛn nɛy da̱ŋ bärɔw tin kɔ̱kiɛn tin kɔn in ca yiɛn rɛy wecin wi̱nɛ mi Kiir Mayardit, kä ɣöö guic kɛn ɛn ɣöö kɛn tekɛ connection kɛ jiɛc ɛn bo̱r kiɛ ŋuɛ̈ni Nuääri, tëë ci ko̱ri kɛn ɛ tuɔɔk kä Nasir ci rim ŋäc kɔnɛ. Ŋäc kɔnɛ ɛn ɣöö ni ciaŋ lan mi ci community mi cikɛ nyieny kɛ dee ca wiak go̱r ni kuäär naan la kuäär dee ni mɛn rɔ̱diɛn ma la opposition party la go̱r ni jɛn ɣöö ba lan ni jɛn ɛmɔ kɛ duɔ̱p ɛ gɔaa, but ci jɛn ɛ daan ɛn te Kiir Mayardit thi̱n. Kiir Mayardit ɛ jɛn ci jɛn daan tëë thi̱n, jɛn mi nɛ nyɛn ɛn tämɛ wä court case ɛmɛ wëë kɛ duɔ̱ɔ̱p daan ɛ guic kɔn ɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Canɛ cop ɛ tämɛ kä thaap bäŋuan mi tekɛ jɛn dhieec wi̱cdɛ diɔ̱k ɛnɔnɔ. Ɛn thaap bäŋuan mi tekɛ jɛn dhieec wi̱cdɛ diɔ̱k kɛ runwaŋ, kä duɔ̱ɔ̱r lat kɛ jɛn ɣöö dee jɛ tuɔk ɛnɔ kɛ thaap bäŋuan mi tekɛ 00 kɛ jɔwdan ɛ ca lat. Ban ŋotdɛ kɛn kɛn jɔw mɛ kɛn kɛn ɛ lat. Okay. Okay, jɔw lat kɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ala court case ɛnɔ ŋotdɛ diɛw jɛ kɛn kɛn ni rialikä gua̱a̱n ɣöö bɛ lät ko sɛn tämɛ. Mɛ lat kɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ŋotdɛ kɛn kɛn ni lɛl. But cikɛ lar jɛ court case proceeding of Doctor Riek Machar Teny and seven other SPLM-IO members rɛy wecin wi̱nɛ mi, guecä mɛn dɔ̱diɛn lat kɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, but not yet. Bɛ jɛ nuŋ yɛ bäni 'cause go̱o̱r jɛ nɔ bia jɛ liŋ. SSBC News ɛ kɛn ciɛ tuɔk ɔnɛ, but ci network diɛn, diɛw network diɛn cɛ jiääk ɛn wɛn ɛmɛnɛ. You know, network diɛn diɛw cɛ jiääk. Diɛw network diɛn cɛ jiääk. يعني أدى لمقتل، تلك الأحداث أدت لمقتل أكثر من 250 جنديا وتدمير ممتلكات حكومية وعسكرية. ومن الذين لقوا حتفهم في ذلك Bä yɛ nuŋ mɛn daan lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛ in a minute, kɛ go̱o̱r jɛn ɔ banɛ ti̱ti̱ banɛ kɛ nyuak kɛl. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ, banɛ tekɛ ŋäc ɛnɔ kä tin kɔn tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛnɔ go̱o̱r kɔn ɛ banɛ tekɛ liɛŋ mi gɔaa kä tin kɔn la̱t kɛ gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Wa lip kɔn mɛn daan lɛ rɔɔdɛ ala ni tin kɔn tin tekä, tin ba luk ɛnɔ banɛ ta̱a̱ da̱a̱n ci kɛn nɛmɛ la̱t kɛ jɛ banɛ jɛ guic kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Tëëkɛ mi cɔɔdɛ la̱t ɛnɔ kɛn tin kɔn tin dɔ̱ŋ te gua̱a̱th mi, banɛ min daan lɛ rɔɔdɛ thi̱n banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Bä thurni te kɔ̱kiɛn kiɛ video ni kiɛn te la̱t kɛn gua̱a̱th bä jɛ nöŋ yɛ 'cause go̱o̱r jɛn wä bia min daan lɛ rɔɔdɛ bia jɛ ŋa̱c. Tëëkɛ di la̱t kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti go̱o̱r liɛŋ, you know, we can have, okay. Okay, hold on. All right. Banɛ ti̱ti̱ banɛ kɛ nyuak kɛɛl, 'cause tëëkɛ ti tuɔɔk ɛn tämɛ, ti tuɔɔk ti, bä kɛ nuŋ yɛ ɛn court case ɛmɛni, 'cause go̱r kɔn mɛ ban ŋa̱c ɛn ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Let's see. Dee kɔn mɛ dee nɛ jɛ ŋa̱c. Okay, hold on. Okay. Banɛ dup tin kɔn ti la̱t kɛ rin gua̱a̱th ɛmɛ banɛ kɛ liŋ, so mi nɛn kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn daan kɛn ni tɔ̱tɔ̱ ti guic kɔn kɛ tɔ̱ni, ɛnɔ bɛ kɛ nuŋ yɛ 'cause we need to know what is happening there. Okay. Okay. Okay, not like that. Diɛw jɛ bia jɛ nɛn nɛmɛ 'cause go̱r kɔn banɛ mɛn daan lɛ rɔɔdɛ banɛ jɛ ŋa̱c, go̱r jɛ nɔ bi kɔn tekɛ ŋäc kä mɛn daan lɛ rɔɔdɛ. Okay, bä jɛ lath gua̱a̱th mɛ 'cause bia jɛ kulɛ ŋa̱c ni ŋu tuɔɔkɔni. Nɔmɔni, mi nɛn kɔn ɛmɔ diɛw jɛ dee kɔn kɛ nɛn 'cause mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Rɛy wecin wi̱nɛ mi, Ta̱a̱ dan in la̱t kɛ case mi la̱t kɛ jɛ kɛ jɛ. Iyɔ dɔ̱ŋ mi cikɛ ti kɛ network mi becɛ mɛth and then dɔ̱ŋ diɛw jɛn ɣöö bia bi kɔn a la pɛlɛ mɛth. But bia mɛn dan lɛ rɔɔdɛ bia yɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ. Okay. Anything. Mi nɛn yɛn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ, nɛy ti̱ti̱ ɛnɔ, ti nɛn yɛn kɛ ti ɛ kɛn nyuur gua̱a̱th ɛmɛ ni ɛ. Hold on. Okay. Yeah, thank you, Martin Justin Kosti, for the mic. Continuing our moderation at the Freedom Hall, the opening trial against Doctor Riek Machar Teny and his associates. Not yet commenced. We shall get more information details when the program commences. The proceedings have not yet started. But now to give you highlights about what is happening in the courtroom. This is a special court being spearheaded by the country's judiciary. This is following the investigation from the Nasir investigation accusing Doctor Riek Machar Teny and others for treason, conspiracy, murder after fighting erupted in Nasir in March this year, killing more than 250 soldiers, SSPDF soldiers, and General Majur Dak. And it is being indicated in the chapter 5 of the Transitional Justice and the Peace Agreement, in the individual involved in treason, conspiracy against the coalition government will face justice, and also they are accorded a fair trial and avoiding the, you know, the arbitrary detention. They are also accorded rights to defense. Mi liŋ yɛn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn daan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ, lam gui̱n mɛ gui̱n ɛ live, nɛ ti nɛn yɛn kɛ tɔ gua̱a̱th ɛmɔ kɛn tin kɔn tin ca accused kä kumɛ SPLA-IO. Ɛnɔnɔ ŋäc kɔn ɛn ɣöö mɛ lat kɛ rɛy wicin wi̱nɛ mi, ŋäc kɔn tin kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn, of course, all of us ŋäc kɔn mɛn daan lɛ rɔɔdɛ. Mi lɛ rɔɔdɛ mɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jɛn daan ŋäc kɔn diaalɛ. Ɛn ɣöö Dak Riek Machar kɛn nɛy da̱ŋ bärɔw ti kɔ̱kiɛn kɛn ca kä guany ɛnɔnɔ. Kä gɔny ca gɔny kɛ jɛn mi nɛn jɛn mɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Guany kɛ kɛ ɛn ɣöö kɛn ikɛ nɛy ti ci mat inɔ kɛ Nuɛr White Army, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p daan guany kɛ kɛ jɛ thil mi rin mi la gɔnydiɛn. Kä dee kɔn ɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r mi lɛ rɔɔdɛ, by the way, ci ri mi tuɔɔk ɛn tämɛ. Banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö di tëëkɛ ti ŋuan luŋ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Cärɛ mi ci SSBC cikɛ rɔ̱diɛn ka̱p cuɔ̱ŋ right now. Ɛnɔ, lo̱ cärɛ mi ci duniɛn cɛ lɛt. Ŋuɔ̱tdɛ wä kɔn wä nhiam. So mɛn pay kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, kɛn nɛy tin kɔn ti ruac ti la nɛ kumɛ SPLA-IO cɛ ri mɛn pay kɔn liŋ. Kɛn tekɛ kä ɣöö dee kɛn nɛmɛ dee kɛn ɛ broadcast live. But la duniɛn la rɔɔdɛ wi̱i̱ a cut short, la rɔɔdɛ wi̱i̱ a gɛɛkɛ. Tekɛ thi̱n panyɛ lo̱ go̱r kɛn ɣöö dee kɛn ɛ no̱o̱ŋ nɛy diaal cɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. But kɛn rɔɔdɛ kɔn liŋ a gɔaa. You know. So banɛ tëŋ ŋäc ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn kumɛ Kiir Mayardit mɛ lät kɛnɛ go̱r kɛn ɣöö dee kɛn Dak Riek Machar ɛn wɛɛn ɛmɔ dee kɛnɛ yi̱k yɛn by any mean. Okay, canɛ ben gua̱a̱th. Let's connect you to our colleague. Okay. Liŋ kɔn mi daan lɛ rɔɔdɛ kä kɛ gua̱a̱th mi, but kɛn ni ben. Okay. Nɛy ti tɔn nɛn kɔn kɛ tin ɛ kɛn tin kɔn tin la nɛy tin kɔn tin ca yiɛn la Dak Riek Machar kɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn. But mi tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ ɔ di liŋ ala jɔwdiɛn cɛ jɔc. That is why right now ci jɔwdiɛn cɛ jɔc gua̱a̱th dan ɛn luɔk kɛ na luɔk kä thi̱n. But cia all the charges cia kä liŋ. Dak Riek Machar ɛ jɛn ɛmɔni diɛw jɛ cia nɛn gua̱a̱th ɛmɔ di nɛn jɛ ni jɛn ti gua̱a̱th mi ɛn. Mi ci warɛga ci thop bɔni di yɛn nɛn yɛn diaal. So jɛn gua̱a̱th dan ɛn mɛn lat kɛ luk ɛmɔ lat jɛ thi̱n. You know. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö di ɛn it duɔ̱ɔ̱r mi lat kɛn tɛm right now, kɛ jɛn tam ɛmɛ, kumɛ Kiir Mayardit ɛ lätdɛ jɛ, kɛ ɣöö cɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bi kumɛ SPLA-IO bɛ wee wä nhiam. So nɛmɛ di yɛn a liŋ. Di yɛn a ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ. Okay. The parties. Okay. Canɛ liŋ kɛn. The order of the establishment of the court. Ya, jɔwdiɛn ca liŋ, ala ŋot, ala network diɛn diɛw tëëkɛ problem. But mɛ lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jɛn court proceeding ti kɔn thi̱n ɛ. Jɛn lɛ rɔɔdɛ mɛn gua̱a̱th ɛmɛn. The step number 2 is that we would like to read out the audience ground rules. First of all, before the beginning of the proceedings, we would like to be reminded there that the law provides for public trial, meaning that the court is open to everybody. Including the media. However, the public has a duty to keep peace in the courtroom. Therefore, there is need to comply with the following. Number 1, the media houses are required not to conduct themselves only in accordance with the national laws. For instance, the Constitution, Media Authority Act, National Communication Act, Access to Information Act, Penal Code Act, National Security Act, and any other relevant laws in coverage and reporting. Gua̱th lat yɛ, lat kɛ gua̱th, lat ji̱ court kɛ, lat kɛn duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ, ala duɔ̱ɔ̱p dan ba information ba kä liŋ jɛ nɛ diaal ce̱t mɛn ŋäc kɔn ɛn ɣöö rɛy wecin wi̱nɛ mi, ca go̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee information dee kä liŋ. But ɛmɛ ɛ public mi liɛŋ kɛ nɛ diaal, so go̱r jɛ ɛn ɣöö dee jɛ liŋ. Okay, hold on. Number 3. No. Jɔwdiɛn thilɛ. To talk. You just listen. Number 4. Phones shall be in silent. You will never be allowed to speak while you are court using your, I mean, in court using your telephone. Okay. Look, media la kɔn ti kä gua̱th mɔ kiɛ ji̱ media ca go̱r ni dɔ̱ŋ bɛ raan bɛ ruac kiɛ bɛ riet, but bɛ raan bɛ biɛt. Nobody is allowed to smoke. Kɛn thil ram go̱r kɛ nɔ bi math kɛ tap kä court. Okay. Send away any media apparatus or any person who fails to observe the above requirements and may decide to go for closed proceedings or take legal measures against anyone who is not able to adhere. Okay. Mi liŋ ɛn ma gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn court case duŋ Doctor Machar jɛ liŋ kɔn ma gua̱a̱th ɛmɛ. So lat kɛn rule tin kɔn bi na lɛt kɛ. The prosecution is there and the defense is there. Because the court is going to take your attendance. Okay, cikɛ thiec ɛn ɣöö min ɛ diaal ti kɛ thi̱n all the parties members, kumɛ SPLA-IO, kumɛ SSPDF, ala kumɛ Kiir Mayardit. So cikɛ lat. So banɛ mɛn da̱a̱n tuɔɔk banɛ jɛ liŋ gua̱a̱th liŋ a jiöthkiɛn. Honorable Court. guys. On prosecution panel. Good morning. Doctor Sobri Wani Lanu, Consul General, Ministry of Justice, member of the prosecution panel. Thank you. Good morning. My name is Serafino Simon Mizan, Consul General in the Ministry of Justice, member of Your voice, please. Serafino Simon Mizan, Consul General in the Ministry of Justice, member of the panel. Thank you. Filiberto Mayuot Marang, Filiberto Mayuot Marang, Consul General in the Ministry of Justice on the prosecution panel. Thank you. La network diɛn bɛ jɛ loŋ. Network dan te kɛ bɛ jɛ loŋ, so lat kɛn rodiɛn diɛn ɛn gua̱a̱th mɔ lo thilɛ network mi gua, network bɛ jɛ. Advocate Gabriel Mading Apach, a member of the prosecution panel. Ci mɛn canɛ liŋ gua̱a̱th mɛ la nɛy ti kɔn bi ruac kɛ nhiam kɛnɛ Kiir Mayardit nɛy ti kɔn cuŋ kɛɛl kɛ jɛ. Bi kɛn kɛ zɛn bi kɛn kɔr yalɛ kä ci mɛn an ci kɔn liŋ. Nɔ. La network gua̱a̱th mɔ ɛ poor, la network cɛ jɔɔc kiɛ jɔw na cɛ jɔɔc. Who? Phillips Anyang Ngong, member of the panel. Thank you. Yɛn i̱ diaal kɔn guɔ̱r kɛ Nuer Online TV channel. Thank you. Ko cia guur yɛn ɛmɛni. Tɔl tɛl lɔcdɛ kɛ yɛ lɔŋ kɛ guur yɛn mi cɛ nɛmɛni canɛ kɛ liŋ ti diaal tuɔɔk. Ajak Mayol Bior, Your Honor, member of the prosecution panel. Advocate Ajak. Nɛ tɔk nɛ Kiir Mayardit, nɛ tɔ kɔn tin kua Kiir kua yɛ defend kɛn, ɛnɔ ci ma nɛ tin kɔn tin la nɛ Doctor Machar. Advocate Martha Jobede Jeremiah, member of the prosecution panel. Ɛyɛn, kɛn nɛ ti kɔn tin la prosecutors tin cuŋ kɛl kɛ Kiir. My name is James Paul Michael. Ŋäc kɔn ɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö ɛ la court case ni ciaŋ ɛnɔ tëëkɛ ti ŋuan ba ri diaal a ka guɔ̱ɔ̱rkɛ, kɛ ɣöö ba kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋa̱a̱n kɛ nɛy ti tɔ̱, 'cause ɛn case ɛmɛ ci case mi bi thuɔ̱k within a day. Ɛnɔ bi kɛn case ɛn bi kɛn la na ba jɛ liŋ ɛnɔ dhin ba mɛn ti thi̱n ba jɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Ɛnɔ. Second legal counsel. Second legal counsel, Your Honor. Boutros Yai Adio, member of prosecution panel. Court lat kiɛ jɛ gua̱th nɛy ti kɔn ti thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal, nɔ. Nɔ kui̱ kɛ lɔŋ nɛy ti kɔn tin tekɛ case Gat Machar kiɛ tin kua Kiir kua jɛ represent kɛ ja̱a̱ŋ. Investigator, member of prosecution panel. Nɛy ti lat kɛ rɔ̱diɛn kɛ nɛy tin kɔn ti la prosecutors, nɛy ti kɔn tin ba Doctor Machar ba jɛ luk ɛ kɛn, kiɛ ba Riek Machar ba jɛ lat ni wä jɛn ram mi mɔ ci duer ci jɛ lat. Basilio Thomas Wai, investigator, member of prosecution panel. Jɔwdiɛn cɛ pɛl. Jɔwdiɛn cɛ ben ɛ gɔaa, but ɛn mi tëë mi canɛ liŋ dhän bi kɔn lat gua̱a̱th mɛ. Mɛ nhiam ŋäc kɔn banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn mi la̱t kɛ mɛ rɛy wecin walɛ kä Juba. A jɛn ɛ ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ci tuɔɔk ni kɛ jɛn pay diɔ̱k ɛ da̱ŋ ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw jɛn da̱ŋ rɛw. Okay, canɛ liŋ. Security, Richard Gashi, behalf of National Security Internal Security Bureau, complaint. Please repeat. Captain Legal Secretary Richard Gashim Apollo Musa, behalf of National Security Service, Internal Security Bureau, complainant. Ram ɛ raan National Security Bureau. Ɛnɔ, so jɛn pay ruac ɛn tämɛ mɛ pay kɔn liŋ kɛ ni ti kɔn cuŋ kɛl kɛ Kiir. Within the court, kä Freedom Hall, ci rɛ mɛn canɛ liŋ wa lat jɛ kä Freedom Hall diɛw jɛ. Wä ba tin kɔn lat kɛ run ba kä liŋ, ɛnɔ, jɛn nan da̱a̱n go̱r kɛnɛ. Ni ti nyuur gua̱a̱th mɔ, kɛnɛ tin kɔn tin la team Doctor Machar. Good morning, Your Lordship. Advocate Doctor Gary Raimondo Lege Lubate, the lead defense team. Thank you. Please speak one by one. Advocate Doctor Gary Raimondo Lege Lubate, the lead defense team. Thank you. Kɛ defense team kɛ tɔ̱tɔ̱ cikɛ prosecutor, kɛ nɛy tin kɔn ti la nɛy Dak Riek Machar ci rɛ mɛ ŋäc kɔnɛ, lo lat kɛn, bikɛ ta̱a̱diɛn dan mɛ ŋäc kɛnɛ kɛ this case bi kɛn lat bikɛ ruɛn lat kɛn diaal. Al-Ustaz Kur Lual Kur al-Muhami. Ɛ jɛn Kur Lual Kur. Udu Hayat al-Difa. Ɛ jɛn ram ɔ dan ɛn, Kur Dak Riek Machar Kur jɛ defend la defend lawyer in di̱i̱t mɛn cuŋ kɛl kɛ Dak Riek Machar. Ɛnɔ, jɛn, ram kɛl mi wa ci thuɔ̱k kä cɛ lɛr nɔ. Anis Tombe Agustino. Udu Hayat al-Difa. Ram ɛmɛ defend lawyer kä Dak Riek Machar nɛy tin kɔn cuŋ kɛl kɛ Riek Machar. Ustaz Anis Tombe Agustino, Udu Hayat al-Difa. Kɛ defense team kä Dak Riek Machar ci rɛ mɛn pay kɔn liŋ tämɛ cuŋ kɛn kɛ kui̱ Dak Riek Machar kä court. Udu Hayat al-Difa. Who? Deng John Deng. Deng John Deng. Ustaz Deng John Deng, Udu Hayat al-Difa. A defense lawyer. Ŋäc kɔn ɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö ala luk luɔk kɛ jɛ mɔ, ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn all the charges canɛ kɛ liŋ kä ko̱r ɛ jɛn kui̱ ko̱r ɛ danɛ ci tuɔɔk. Ustaz Warnyang Kiir Warnyang, Udu Hayat al-Difa. Warnyang? Warnyang Kiir Warnyang. Warnyang Kiir Warnyang. Udu Hayat al-Difa. A defense team. Diɛw jɛ. Ɛ jɛn kui̱ ko̱r ëëdan ci tuɔɔk kɛ pay diɔ̱k ëëdan mi ŋäc kɔn diaalɛ. Rojina Kariau Deng. Ustaz Rojina Kariau Deng, Udu Hayat al-Difa. Diɛw jɛ defense team, lawyer defense team kä Dak Riek Machar diɛw jɛ ɛn ciek mɔ. Next. Shukran, Maulana. Okay. Dee kɔn nöŋ lam mi di̱t kɔ dee kɔn liŋ ni nɛn video, but ŋäc kɔn ala kä live, ko mi lat kɛ gua̱rä diɛn, and then ca ja nhɔk kɛ ni ti kɔ̱kiɛn in kɔn in kulɛ ti kɛ company. Ban min bia ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ ɛ case Dak Riek Machar ci mi nɛn yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ duɔ̱ɔ̱p dan ti naak kɛ jɛ lat kɛ ŋuak kɛ jɛ ni tɔ̱ kɛ kɛn it kɔn in luɔk kɛ luk kɛn judges. Ŋäc kɔn diaal ni wä guic kɛ jɛn ɣöö case ɛmɛ derɛ la peace, derɛ la fair, derɛ la transparent. The voice is not clear, please. Puot Kang Chol. Puot Kang Chol ɛ jɛn pay riet ɔ gua̱a̱th ɛmɛ, diɛw jɛ ci kɔn jɔwr ci kɔn liŋ. Puot Kang Chol jɛn ɛmɔ, mɛ te kui̱c ɛmɔni, ci kɔn nɛn. Mam Pal Dhuɔr. Mam Pal Dhuɔr ɛ jɛn ɛmɔ cia nɛn ɔni. Yes, Mam. Not clear. Mam Pal Dhuɔr. Mam Pal Duɔr. Kɛn tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn ci mi ci kɔn nɛn gua̱a̱th ɛmɛ nɛ tin kɔn tin la nɛ SPLA-IO piny Doctor Riek Machar kɛn car diɛn kɛn cia nɛn gua̱a̱th ɛmɛ ni. Gatwec Lam Puɔc. Gatwec Lam Puɔc ɛ jɛn ci rɔɔdɛ lar gua̱a̱th ɛmɔ. Gatwec Lam Puɔc. Gatwec Lam Puɔc cɛ rɔɔdɛ lat. Camilo Gatmai Kel. Camilo Gatmai Kel. Camilo. Camilo, Camilo. Kel. Camilo. Doctor Machar cɛ rɔɔdɛ jiɛc. Riek Machar Teny Dhurgon. Jɛn Gat Machar nɔmɔ cia nɛn ɔ jɛn ci rɔɔdɛ jiɛc ɔni Gat Machar. Jɛn mɔ mi ci mac ci thop ɔni. Nɔnɔ. Lieutenant General Gabriel Duop Lam. Gabriel Duop Lam jɛn ti kui̱c mi ɔ jɛn cia jɛ wä cia jɛ liŋ ɔni. Please repeat. Lieutenant General Gabriel Duop Lam. Na jɛn Gabriel Duop Lam cia nɛn gua̱th mɔ cɛ rɔɔdɛ lat ɛnɔnɔ. Gua̱th mɔ ni. Madiŋ Yak Rik. Madiŋ Yak Rik. Na. Nɛ yɛn ti gua̱th mɔ. Okay. Madiŋ Yak. Yak. Rik. Rik. Nɛy ti tɔ̱ kɛnɛ tin da̱ŋ bädäk diaal kɔn in ca yiɛn kɛ Doctor Machar kɛɛl cɛ ri mi ŋäc kɔnɛ. Ti kɛ rɛy thiec jiɛn ram mɛ jɔak ram mɛ mɛ. Dominic Gatgɔk Riek. Dominic Gatgɔk Riek. Ɛnɛ. Gɔ̱a̱r kɛn i̱ ciötkiɛn piny kɛn i̱ da̱ŋ bädäk tin kɔn tin ca yiɛn kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar. Kɛ ku kärɛ ni lat. Right now ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ka thi̱n puɔl pa̱nykiɛn ci mi ci kɔn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Duŋni ɣöö ala court case ni ciaŋ la tam la ja naŋ ɛ kɛ go̱r jɛn ɣöö bi kɛn all the procedure bi kɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔnɔ. Nuer Online Family, mi lɛ rɔɔdɛ mɛ gua̱a̱th mɛ tämɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö luk mi bɛc bɛc ci luk mi tɔt, ku kɛn leader ri kɔn te ten wɛn ɛmɔ. Ɛnɔ. Ŋäc kɔnɛ, ɛ luk mi bɛc bɛc, diɛw jɛ ci network cɛ rɔɔdɛ bath math, diɛw jɛ. Okay. Banɛ luny jɔk, kɛ bikɛ luny jɔk gua̱a̱th mɛ kɛ mɛ da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Okay. Rial kɛn rot yɛn kä. We have done with the attendance, and then now we would like to proceed for the two parties. Mɛn pay lat tämɛ kɛn kɛn issue na attendance kɛn kɛn mɔ kɔ ba kul ŋa̱c ni kɛ ŋa̱n ti ci ben gua̱a̱ luɔkɔ. Is there any observation from each of? Yes. Your Lordship, we have an objection for establishment of this honorable special court. Nɛmɛ objective kiɛ cual objection. Supreme Court of Republic of South Sudan, Honorable Justice Doctor Benjamin Bak Deng, to constitute this special court for the following grounds. So ram mi nɛn kɔn mɛ kɛn ti kɔn tin mi dɔ̱ŋ tin a kɔ object like tëë mi lo̱k. Can jɛ ni. Dhurgon is governed by the provision of Article 103 read together with Article 104 of the Transitional Constitution of Republic of South Sudan, read together with the provision of regulations conduct of business regulations, which I read. This is here. Transitional National Network diɛn cɛ jiɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ban mɛ lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ni di ti kɛ ni tin kɔn ti ruac, kɛ ɣöö bi kɛn mɛ da̱a̱n ca lat Kiir Mayardit bi kɛn a lo̱k. Business regulations. Liɛpɛ jɛ math network diɛn jiɛkä. Mɛ lat kɛn a gua̱a̱th ɛmɛ ci rɛ mɛ. Okay, one hour. As amended 2021, read together with the revitalized agreement signed on 12 Network diɛn jiäkä. Of September 2018, read together. Ŋuɔ̱tdɛ, with incorporation of this revitalized agreement into our constitution's amendment number 6, 2020. Mi lat kɛn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ nyuɔ̱th kɛn ana, according to mëë danɛ ca gɔ̱r kiɛ mëë ca tha̱a̱ny ala revitalized peace agreement. Ɛn ɣöö Doctor Machar tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, ko ca jɛ dee suspend bä ce̱t mɛ ŋäc kɔn diaalɛ. Ala agreement ëë danɛ ca tha̱a̱ny ala mi cia ram danɛ la kulɛ la kui̱n a tekä gem kɛl, mi ciɛ woc. Ɛnɔ nyothɛ jɛn ɣöö ci revitalized peace agreement mɔ ɛnɔ cɛ jiäk. So mi ce̱t ni mɛn tämɛ, lukɛ luɔ̱kɛ Riek Machar and then dɔ̱ŋ derɛ la ɣöö ci mal cɛ collapse. So ɛ jɛn kulɛ tekɛ ni mɔni. Banɛ ŋa̱c ni wä nɛnɛ ni kɛ 2013 ni mëë danɛ kua mal kua kä lat, thilɛ mi ca lat, mi mɔ mi ci gua, mi dee kɔ lat ni wä tëë mal mi ca lat, thilɛ mal mi ca lat. Kä thilɛ ram mi ca nyuɔth ɣöö ji̱n ti kɛ Riek ɛn gua̱th i̱ danɛ ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk thi̱n. Ɛnɔ thilɛ ram mi ca jiök ɛn 2013 i̱ ko̱r i̱ tuɔɔk ɛ jɛ, cu mɛn ɛ tämɛ, mɛn mi na ben ko ba Riek Machar ba jɛ bi naŋ, rɛy thiec yɛn, kiɛ ba jɛ yɛn kɛ duer mi ci tuɔɔk ko ci Nuɛr White Army cikɛ nyieny kɛ nɛy tin kɔn ti la dee ni kumɛ, ɛnɔ kä ca kä wä töl wi̱i̱ Dak Riek Machar ni wä jɛ ram naan tekɛ duer ko kɛ nɛɛkɛ ko Nuɛr. Nɔmɔ jɛ la kɔ lar kɛ ni wä nɛmɛ thilɛ fairness ya thi̱n kä thilɛ transparency. So mi nyuɔth jɛ guan wä ca Dak Riek Machar ca inaŋ kä thi̱ji̱n, nyuɔth jɛ bɔn wä even Kiir Mayardit bä dee jɛ question kɛ ta̱yɛ danɛ ci na cikɛ li̱w kɛ jɛ kɛ 2013. Ko̱ri diaal jɛn 2013 tuɔɔk ŋuan rut in kɛ jɛ thilɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Network diɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ jiääk, ɛnɔ, ko go̱r kɔn dee kɔn tin kɔn lat kɛn gua̱a̱th dee kɔn kɛ liŋ. Ci network diɛn cɛ jiääk banɛ jɛ li̱p amäth. Ɛn court proceeding liŋ kɔn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ, bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee Riek Machar dee jɛ luk kɛ luk ɛ daanɛ guic kɛn ɛ jɛ. Ko guic kɛn ɣöö mi lɛɛdɛni, ɛ kɛn ni ti kɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, kä ci Riek Machar cɛ ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nɔmɔni ɛ kɛl mi lat kɛnɛ ɛnɔnɔ. Kɛn Riek Machar cɛ tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ mi daan lɛ rɔɔdɛ. Kɛn Riek Machar ɛn mi ca lat ɛn itin kɔn ti la jiɛc ɛn Bor ba jɛ dhil lath wi̱i̱dɛ ci Riek mi naan ɛ go̱r kɛnɛ. Kä ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k, kiɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ti diaal la go̱r ɛ bakɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p daan ɛ ba lat kɛ jɛ. Ci dɔ̱ŋ ŋäc kɔn ɛ Riek Machar ɛnɔ kɛnɛ Kiir Mayardit cikɛ mal ti ŋuan ci kɛn kɛ tha̱a̱ny. Kɛn mal ti tɔ̱ kɛ mal ti dee luɔ̱th bäni ɛ Kiir. But kɛn Kiir kɛnɛ kɛ luɔ̱th. Ɛnɔ ni kɛ gua̱th ëëdan ëë ca mal ca jɛ tha̱a̱ny nɛ cɛ mɛ ŋäc kɔnɛ kɛn Kiir kɛnɛ mal ɛmɔ kɛnɛ jɛ kɔn luɔ̱th. Kɛ ɣöö mal gɔaa ɣöö ba jɛ luɔ̱th mi ca mal ca jɛ tha̱a̱ny. Kä South Sudanese ni diaal liip kɛn Kiir ɛn ɣöö bɛ mal ɛmɔ bɛ jɛ tha̱a̱ny. Ɛ jɛn ta̱a̱dan kun al te thi̱n. But ci Kiir cɛ kɛn cɛ mal ɛmɔ cɛ jɛ go̱r. Okay? Cɛ mal cɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö derɛ jɛ implement. Kä mal ɛ jɛn go̱r kä mɔ ɛn ɛ diaal. So mi thilɛ mal thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi South Sudan bɛ wä nhiam kɛ jɛ. Ɛ jɛn mi ku, very important luŋ ɛn ɣöö ɛn luk ɛmɛ dee jɛ dhil luk kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn gɔaa ni jɛn. Ɛ ci ma duɔ̱ɔ̱p mi mɔ ba jek ɛn ɣöö kualɛ target ni nɛy tin kɔn tin, dɔ̱ŋ go̱r kɛ jɛn ɣöö dee kɛ mal dee kɛn ɛ la̱t. Ɛ nyɔk mɔn banɛ ŋa̱c Dak Riek Machar cɛ mal cɛ jɛ tha̱a̱ny kɛ kum Kiir Mayardit. Right? Ci kɛn ɛ tha̱a̱ny. Ni mëëdan ɛ la̱t kɛ ti man peace initiative, wa all this thing kɛ ti ca riɛl kɛ Kiir. Cɛ go̱r nɔ tëë mal mi dee ben, kä jɛn ɛ ciöl nɛy diaal. So most important thing bia ŋa̱c ɛnɛ. Kiir ɛ jɛn tekɛ power ɛ ko̱o̱p bi mal bɛ ben kä South Sudan. Ɛ jɛn gui̱i̱n ɛ Riek Machar ko̱r da humble, jak rɔɔdɛ ko̱r ram dan go̱r mal. But ci Kiir cɛ go̱r, ko̱ Kiir cɛ lar official nɔ, cɛn ɛ go̱r ɔ ben ɛ lɛt kɔn ɛ Riek Machar kɛl. Ɛmɛ ŋa̱ckɛ. Ɛn ɣöö bɛ wä gua̱l luɔk ɛn wal ci mi liŋ kɔn ɛmɛ, wëë rɛy luɔk kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö ji̱n mi cia gaak jɛn gua̱n tɛɛr la thuɔ̱k kä cɛ ji̱ kɛp kä cɛ ji̱ jɛ gua̱a̱th. La tin diaal rik diaal kɔn i̱ yör ɛn lakɛ bi na yɔc ɛ wi̱i̱du. Ɛn tɛmɛ ba decision wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ɛn ɛmɛ, thuɔ̱k kiɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ walɛ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nɛmɛ ni ŋotdɛ wä kɔn kɛ wä nhiam kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö ŋotdɛ ɛn tɛmɛ, network diɛn cɛ gɔaa. Thil network mi ci ni gɔaa, lip kɛ network, but still, ɛnɔ thil mi cɔɔdɛ ni la̱t kä kɛ. Kɛ go̱r kɔn ban tin kɔn in lɛr rot in gua̱a̱th mi banɛ kɛ liŋ kɛɛl, not yet. Okay. Cɛrɛ mi ci network diɛn cɛ nyɔk kɛ mi jiäkä, no, 'cause network diɛn. Objection on lack of jurisdiction of a special court to try His Excellency Doctor Riek Machar Teny, the first Vice President of the Republic of South Sudan, and his colleagues, the seven accused. Your Lordship, Honorable Justice, the President and members of the Special Court, we act for and on behalf of the accused, His Excellency Doctor Riek Machar Teny, the first Vice President of the Republic of South Sudan, as the first accused, Puot Kang Chol, our Minister of Petroleum. Number 3, Lieutenant General Puot, Gabriel Duop. Duop Lam. Number 4, Mam Pal Dor, and my age mate, my colleague, Gatwech Lam Fuoch. Number 6, Brigadier General Camilo Gatmal Kel, Mading Rek Yak, and Dominic Gatdrok Riak, respectively. We submit this preliminary legal objection to this Honorable Special Court, challenging the jurisdiction and competency of this Special Court to try the above accused person on the ground of revitalized agreement on the resolution of the conflict in the Republic of South Sudan, and also constitutional immunity to His Excellency Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, the first Vice President of the Republic of South Sudan, and constitutional establishment of this special court by the Honorable Justice President of the Supreme Court of Republic of South Sudan, and violation of international treaties, conventions which South Sudan has assent and regional human rights norms. One, ground for legal objection. Supremacy of the revitalized agreement on the resolution of the conflict in South Sudan, 2018. The revitalized agreement on the resolution of the conflict in the South Sudan is binding upon the government under both constitution and international laws, and superior to the constitution pursuant to provision of Article 8, Clause 3 of the revitalized agreement, which is stipulate: This revitalized agreement shall take precedence over any national legislation, any existing agreement to the contrary, and in the event that the provision of a national legislation or previous agreement conflict with the term of this agreement, the provision of this agreement shall prevail. As a matter of binding constitutional incorporation, the revitalized agreement on the resolution of the conflict in South Sudan under Article 5, Clause 3, Paragraph 1, Subparagraph 1, provide for the establishment of hybrid court for the South Sudan, which is stipulate that there shall be established an independent hybrid judicial court, the hybrid court for South Sudan. The court shall be established by African Union Commission to investigate and, where necessary, prosecute individuals bearing responsibility for violations of international and or applicable South Sudanese laws committed from 15 December 2013 through the end of the transitional period. Your Lordship, crucially, the hybrid court for South Sudan constitute the sole judicial forum visited with jurisdiction under the revitalized agreement to entertain allegation of violation of international law and other grave breaches of the laws of South Sudan attributable to the parties to the agreement. Consequently, if the Nasir incident is to be characterized as transcending Hybrid court, court dan in lɛt mi kuar kɛ ŋun a lɛt kɛ internationally, kä lɛt kɛ regional lo ɛ mix. International or national laws, then ɛ luk mi dee luk kä dee ŋa̱c ɛ lo̱ lɛl jɛ wi̱i̱ muɔ̱n kɛ kɔɔt ɛmɛn te mɛ kɔɔt duŋ South Sudan ciɛ kɔɔt raar. Kal go̱r ɛ kɛn da̱ŋ rɛw dee kɔɔt ɛmɔ mi cɔal hybrid court dee jɛ establish. African Union of Human Rights. Your Lordship, the hybrid court has been designed and agreed to have its own bill, investigations and prosecution mechanism. This is what His Excellency Dr. Riek Machar and his colleagues and the rest have agreed. Just as revitalized agreement has primacy over all laws of South Sudan, including our beautiful constitution here, this beautiful constitution here, our constitution, the hybrid court is also envisaged to have primacy over all the national courts with regard to investigating and prosecuting serious crimes under international law and relevant laws of the Republic of South Sudan, which involve parties Hybrid court jɛn cualɛ international tribunal and mixed court. Alo jɛn ɛ court mi ca mix mi luɔk kɛn ɛ diaal thin internationally. But thilɛ jɛ rɛy wi̱c kä South Sudan nɛmɛ ɛ local court. Kualɛ guic kɛn ni ɣöö dee jɛ jakä ɣöö dee raa dee ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö dee jɛ luk gua̱a̱th mi ŋa̱ckɛ ni ɣöö nɛy tin kɔn la thuɔ̱k la jɛ lat kɛ. Dee muɔ̱ɔ̱n tämɛ nɛy tin kɔn ti la prosecutor gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ nɛy ti lät kɛɛl kɛ Kiir Mayardit kä tekɛ kä jɛn party kɛɛl mi la party Kiir Mayardit jɛn kual lar ɛn ɣöö wut ɛmɛn ɣöö go̱rkɛ jɛn ɣöö dee hybrid court dee jɛ rialikä mi bi ji̱ international community bikɛ interfere thi̱n. Ci nɛmɛ cia ŋa̱c ɛn ɣöö dee Lumumba derɛ interfere kä mi ce̱tkɛ nɛmɛni. But right now ŋot ɛ cɛ di interfere kɛ ɛ local court, so bi lat kɛn. Amendment number 6, 2020, which is here. It is already here. It is respectfully submitted that the office of His Excellency Dr. Riek Machar Teny. Thank you. It is respectfully submitted that the office of His Excellency Dr. Riek Machar Teny Dhurgon, our first Vice President of Republic of South Sudan, as the first Vice President of Republic of South Sudan, together with the positions occupied by the seven co-accused person, derive their legal and constitutional legitimacy directly from Article 1, Clause 7 of the Revitalized Agreement on the Resolution of the Conflict in the Republic of South Sudan. Your Lordship, by virtue of these provisions, their offices and the mandate are a product of the peace accord, peace agreement, which form an integral part of the constitutional and governance framework of the Republic of South Sudan. Your Lordship, basically, any purported criminal prosecution of the said offense barriers outside the mechanism expressly provided for under the revitalized agreement amount to a fundamental infringement, violations, transgressions of the agreement, undermines and delicate process of peace agreement which we are yearning into, all of us in this hall and those who are outside. We were yearning into peace. We need peace in our country. We need reconciliations in our country. We need healing in our country. We need peace once again. Your Lordship, delegate any constituted breach, anything inconsistent with this agreement, which is incorporated into our constitutions by the heart of the people of South Sudan, breach, constitute a breach of South Sudan and international obligations. We have an international obligation. Your Lordship, the provision of Article 8, Clause 3 of the Revitalized Agreement provides unequivocal terms that the provision of the agreement shall take precedence over any provision of the Constitution, Transitional Constitution of Republic of South Sudan, and any other legislation of South Sudan which may be inconsistent with it. Likewise, this obliges all organs and institutions of government to implement and comply with the agreement in both letter and in spirit. Furthermore, The provision of Article 9, Clause 3 of our beautiful Constitution of Republic of South Sudan, 2011, as amended, provides that all rights and freedom enshrined in international human rights treaties, conventions, and instruments ratified or acceded to by the Republic of South Sudan shall be integral part of this beautiful constitution. Your Lordship, these constitutional provisions elevates the revitalized agreement as ratified international peace agreement Mi tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ cɛ dee mi liŋ kɔn ɛmɛ. Ɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn, 'cause ku kɔn ɛ broadcast live kä YouTube channel. Ɛnɔ, jɛ lan a go̱r ni bä jɔwdiɛn bä ji̱ mut, 'cause ŋäc kɔn ɛ rule, ala guäth ɛ kɔn ɛ lo̱ ji̱n kul ka̱n gua̱a̱thdiɛn kul nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ rule. Okay, there's somebody mi ci comment gua̱a̱th ɛmɛ, Mister Translator, you are interrupting. Nɛmɛ ɛ rule ɛn ɣöö bi ŋuan bi kɛ liŋ, go̱rɛ jɛn ɣöö bi rule bi kɛ follow bä ala rule tin kɔn tin te kä, tin lar kä social media. Ɛnɔ, ci live video ci dee mi broadcast ɛnɔ ba jɛ liŋ kɛɛliw. That is why liŋ jɛn half of it. Ɛnɔnɔ, bi ɛn a liŋ kɛ duɔ̱p dan lat kɛnɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ. So just pay attention ni tin kɔn lat kɛnɛ. We are done of it, and this is the one governing our country international. Since South Sudan, Your Lordship, we are members of UN, as well as we are members of African Union, as also we are members. Okay, mi lat kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ, you know, kɛn itin kɔn tin te kä this broadcast liŋ kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ ni. Lakin ci dee mi ŋäc kɔn ɛ, tëëkɛ ti ŋuan lo̱ŋ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. And we are members of Northern Corridor, and also we are partners of East African Community, and you know, Article 6 right together with Article 7 of establishment of East African Community stipulates adherence to fundamental rights, rule of law. Any criminal proceeding instituted against His Excellency Doctor Riek Machar Teny here outside the framework of the revitalized agreement, disregard of the hybrid court for South Sudan envisaged under Article 5, Clause 311 of the agreement are ultra vires, beyond the power even of the Chief Justice. Above, it is unconstitutional, it is illegal, it is unlawful, and therefore it is null and void ab initio, without any legal effect. Therefore, the continued pursuance of this trial by this Honorable Special Court, which I respect it properly, I respect this Honorable Court, constitute trial, the constitute purpose of this trial before this special court not only lacks jurisdiction foundation, but also places the Republic of South Sudan in manifest breach of its obligation under both domestic and international laws. For the avoidance of doubt, the revitalized agreement signed on 12 September 2018 in Addis Ababa remains valid and binding, and no derogation therefrom is permissible without express and formal abrogation in accordance with due process of the law. Number 2, jurisdictional and procedural objections on constitutional immunity of His Excellency Doctor Riek Machar Teny, our first Vice President of the Republic of South Sudan. First and foremost, we want to bring to the attention of this Honorable Special Court that the instance of preliminary legal objections pertaining want of jurisdiction of this Honorable Special Court is that the legal objection meant to terminate at infancy or as well to nip it in the bud without wasting the time, dispensing unnecessary energies in considering unworthy or fruitless matter in the court proceeding. It, in other words, forecloses hearing of the matter in order to save time. Your Lordship, Article 103 and Article 104, Clause 2 of the Transitional Constitution of Republic of South Sudan as amended, read together with the provision of Regulation 62 and 63 of the Transitional National Legislature, which is here, which is here. This is our constitution, and this is here. This one. Read together with the provision of Regulation 62 and 63 of the Transitional National Legislature, Conduct of Business Regulation 2013, amended 2021, provided that the first vice president shall not be subjected to criminal proceeding while in office. While in office. Except upon proper removal of immunity upon a resolution passed by a two-thirds majority of all members of the national legislature. Article 104, Clause 2 of our constitution read as follows. The vice president may be removed by the president or by two-thirds majority of all members of national legislature. The provision of Regulation 62 and 63 of the Transitional National Legislature Conduct of Business 2013 as amended 2021, entitled Immunity and Impeachment of the President, the First Vice President, and the Vice President. Regulation 62 read as follows. Impeachment of the President. The President shall be immune from any legal proceeding and shall not be charged or sue in any court of law during his or her tenure of office. Two, notwithstanding sub-article 1 above, in case of high treason, gross violation of this constitution, or gross misconduct in relation to national affairs, the president may be charged before Gɔaa ti liŋ kɔn ti ŋuɔ̱t network diɛn tëëkɛ riɛk math, so ɛn ɛ liɛp jɛ. The Constitutional Panel of the Supreme Court in Republic of South Sudan. Network diɛn cɛ jiɛk. And upon a resolution. Network diɛn jiɛkä. So di run pal piny kɛ liɛŋdɛ mi naan lɛ ro̱o̱dɛ. Passed by a two-thirds majority of all the members of the assembly. Clause 3. Diɛw jɛ, network gua̱a̱th ɛmɛ jiäkä. Network din jiäkä, so just wait a minute, liep tin kɔn tuɔɔk. Ti kɛn ti, okay. The President of the Supreme Court shall within 7 days after receipt of the impeachment Ŋuɔ̱t ɛ network jiäkä. Impeachment notice referred to under sub-article 2 above constitute a tribunal comprising three justices of the Supreme Court to evaluate the allegations in the notice and to report to its findings to Constitutional Panel of the Supreme Court. Number 4, clause 4. The President shall convict, regulation number 62, 63 of the transitional 2013 as amended 2021, which read as follows. Regulation 33, removal of the first vice president and the vice presidents. The provision of Regulation 62 shall, with necessary modification, apply to respect as is here is. When does a court become competent? A court becomes competent when it is properly constituted as regards members and qualifications of the members of the bench, and no member is disqualified for one reason or the other. Number two, the subject matter of the case is within its jurisdiction, and there is no forfeiture in the case which prevents the court from exercising its jurisdiction. And three, the case comes before the court initiated by due process and upon fulfillment of any condition precedent to exercise of the jurisdiction. My Lord, Your Lordship, any defect to these three points on competence of the court is fatal, for the proceedings are nullity, however well conducted and decided. The defect is extrinsic to the adjudications. For the above legal points one, two, and three go together in the circumstances of the instant case. The three points were not fulfilled for the following ground. One, the Honorable President of the Supreme Court of South Sudan has no jurisdiction to constitute a special court in case of the first Vice President, His Excellency Doctor Riek Machar Teny, our first Vice President of the Republic of South Sudan, which is subject to impeachment upon resolution passed by a two-thirds majority of all members of National Legislature Assembly, provided in the provision of Article 104, Clause 2 of the Constitution of South Sudan, read together with the provision of Regulation 62 and 63 of the Transitional National Legislature Conduct of Business 2013 as amended 2021. There, the order of establishment of this Honorable Special Court by Honorable the President of the Supreme Court of South Sudan is ultra vires, beyond its mandate. It is unconstitutional. It is illegal. It is unlawful. There, the sitting here is wasting of resources and time. That beyond his jurisdiction for him in the provision of section 16(4) of the conduct of our criminal code of procedure. Cɛ lɔcdɛ kɛ yɛn ɛ diaal kɔn liɛŋ ka ruacni gua̱a̱th mɛ ni bia kɛ mal. Of our President of the Supreme Court is only to constitute or to establish a special court for trial of juvenile offenders. These are not juveniles. To form High Court to preside, convenes or preside, a special court to be presided over by the High Court or any senior justice, which is not the case here in the case of the first Vice President. And number three, a High Court judge may convene a special court. This is not relevant. It is irrelevant. So, which is to play that the President of the Supreme Court may, by order, constitute a special court for the trial of any accused under chapters 4, chapter 5 and 7 inclusive of the penal code. Number two, lack of a resolution passed by two-thirds majority members of all members of the Transitional National Legislature Assembly as provided in Article 104, Clause 2 of the Transitional Constitution, read together with the provision of Regulation 62 and 63 of the Transitional National Legislature Conduct of Business 2013 as amended 2021. Therefore, the arrest and detentions of the first accused, His Excellency Doctor Riek Machar Teny, and his brothers were carried out without lifting the immunity, rendering this proceeding unconstitutional, unlawful, illegal, and void ab initio. The right to be tried before a competent court, independent and impartial tribunal is guaranteed under both international treaties ratified by the Republic of South Sudan and the Bill of Rights in Part 2. Bill of Rights is here in Part 2 of our beautiful constitution, from Article 9 through Article 34 of our Constitution. It is about the Bill of Rights. It is about human rights. It is about the due process of the law. It is about the crush of the wheel. Gua. Number three. Wä kɔn wä nhiam. Relief sought. Wherefore, His Excellency Doctor Riek Machar Teny and the seven accused persons respectively pray this Honorable Special Court to order in their favor as follows. Number one, order this special court lacks of jurisdiction and competence to try this matter, and therefore null and void ab initio pursuant to the absence of fulfillment of the requirements stipulated in the provision of Article 104, Clause 2 of the Transitional Constitution, read together with the provision of Regulation 62 and 63 of the Transitional National Legislature Assembly Conduct of Business 2013 as amended 2021. Number two, order the immediate discharge, release, and go home of His Excellency Doctor Riek Machar Teny and his brothers from this court, and let them go home from today. Let them go home and have the business to do their job. Order the immediate discharge of His Excellency Doctor Riek Machar Teny, the first Vice President of the Republic of South Sudan, and the seven accused persons for being arrested and detained unconstitutionally. Number three, Your Lordship, any other relief this Honorable Special Court deem fit, respectively submitted, date today, 22nd day of September 2025, Defense Advocate, Advocate Doctor Gary Raymond Lege Lobate, the lead advocate. Number two, Advocate Kur Lual Kur, member. Number three, Advocate Deng John Deng, member. Number four, Warnyang Kir Warnyang, member. And finally, Advocate Anis Tombe Agustino, member. All, thank you so much. Thank you, my lordship. Cɛ ruac mi gɔaa cɛ jɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dan bi case bɛ proceed kɛ jɛ. Cɛ Doctor Machar cɛ jɛ defend ni wä kɛn ca kɛ jiɛn yɛn kan lawful kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ma cia jɛn mi ci te kä ŋuɔ̱t. Ɛn ŋuɔ̱t in dan cɛ lat gua̱a̱th mɛ jɛn kan ŋuɔ̱t kan kä guɔ̱ɔ̱r, nɛ tin kɔn ti la kumɛ mi ruac kɛ Kiir Mayardit. Kɛn ca Doctor Machar ca cɛ kä jɛn go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee Doctor Machar kɛnɛ nɛy da̱ŋ bärɔw tin kɔn ya yɛn kɛɛl dee kɛ dhil luny gua̱a̱th dan ca kɛ yɛn thi̱n. Ɛ kɛn ni mɛn ca kɛ yɛn kɛ jɛ, ɛ kɛn ni ciɛ thuɔ̱k kä thilɛ cuɔ̱ŋ mi te thi̱n. Ɛ liɛŋ tin kɔn lat kɛn gua̱a̱th mɛ. Liɛp kɛ mɛth. The application of the defense. Now we would like to give chance to the prosecution to reply. Yeah, ala prosecutor bi kɛn mɛn pay lat a temɛ. Doctor Machar defense lawyer bi kɛn lɛ loc duɔ̱ɔ̱p dan ca Riek Machar ca defend kɛ jɛ. Kɔc kɛ lat ni unlawful duɔ̱ɔ̱p dan ca kɛ yɛn kɛ jɛ ni canɛ jɛ liŋ mɛn dan bi kɛ lat gua̱a̱th ni. Otherwise, to reply to our colleague, Doctor Jerry, for what he has raised of his objection. This will be represented by one of the panel advocates. I mean, in writing or verbal? We will because Lip kɔn mɛn dan bi kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛy ti kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. A lip kɔn jɔwdiɛn kɛ ɣöö bikɛ ruac. Will give an oral reply and we'll give you a snapshot of our reply. Bia mɛn dan bi kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ bia jɛ liŋ. Network diɛn tëëkɛ problem ɛmɛth, kiɛ network tëëkɛ riɛk gua̱a̱th ɛmɛ, ko̱th tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɣöö ba kä liŋ. Lakin go̱o̱r kɛn jɛn ɣöö dee kɛn mɛn da̱a̱n ɛn pay lat a tämɛ dee kɛn ɛ loc defend lawyer duŋ Dak Riek Machar kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn cɛ ruac kɛ jɛ. Cɛ lat ɛn ɣöö ca Riek Machar ca yɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ cia jɛn, jɛn ɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee Riek Machar kɛnɛ all his colleague dee kä lony, dee kɛ wä cieŋ kä dee kɛn business kɔn wä kɛn kɛ lat dee kɛn kɛ wä lat ce̱tkɛ kui̱ malkä, la negotiation of peace agreement. Tui̱n ɛ ti̱i̱n dee kɛn wä la lɛt ko̱n ɛmɔ lat cieŋ mi di̱i̱t bä. Kɛn mɛn ca kä yɛn kɛ jɛ kɛn ciɛ thuɔ̱k kä ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kui̱c ɛmɔ. Go̱n ɛ wä kɛn dee kä dhil lony, kɛ wä dee kulɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ dee mal dee jɛ lat kɛ jɛ. Jɔw mɛ kɛ defend lawyer nyiŋ Dak Riek Machar ci mɛn cia liŋ ni wen, ci kɛn ruac ni ti ŋuan ci kɛn kɛ lat ko kueth kɛn kumɛ, kueth kɛn duer ko mɛn ca yɛn ɛ dee ti kɛn ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Ŋotdɛ kɛn an wä kɛ evidence ni tin nyuɔth ɣöö Riek Machar kɛnɛ team dɛ cikɛ duer ci kɛn lat ŋotdɛ. Yes, we give you a snapshot. And then Liɛŋ mi daan lɛ rɔɔdɛ. Cakɛ thiec gua̱a̱th mɛn ɣöö yɛn bia lan jɛ kɛ jɔwdun walɛ cia jɛ gɔ̱r. Komɛn pay lɛl tämɛ, ca jɛ gɔ̱r kumɛ kiɛ nɛy kɔn tin kua Dak Riek Machar kua jɛ defend, ci kɛn ɛ gɔ̱r lo dee loc ni jɛ nyɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ci kɛn gɔ̱a̱r kɛ jɛ ko̱ ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö bi defend lawyer bi kɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛn ci duɔ̱ɔ̱r rɔ la̱t kɛ jɛ bi kɛn la̱t. Inɔnɔ mi ca case diɛn ca jɛ kɛ lo thilɛ mi tuɔɔk thi̱n ɛn tämɛ. And then ba case ba jɛ gɛk ba jɛ lɛ nyɔk mi jek jek kɛ kɔr jukä kiɛ kɔr ni̱n. Dee wänä kä pay bä. So dee kɛ rɔ̱diɛn lɛ kɔr dee kɛn case dee kɛn lɛ wä study kɛ nhiam. Yɔ mi cikɛ luny jɔk and then dee kɛ rɔ̱diɛn kulɛ ben nyɔk mi rial kɛ rɔ̱diɛn kä. Ko mɛn pay lat ɛn tämɛ bi kɛn lɛ nyɔk kɛ mu kɛ rɛy dee nyɔk mi guic kɛn ɛ nyɔk. Inɔnɔ kiɛ bi kɛn ɛ loc ɛn gua̱a̱th mɔn jɛn kualɛ thiec ɛn ɣöö cia gɔ̱r ɛn ɛmɔ walɛ bia lan ɛ jɛ kɛ jɔwdun diɛw jɛ bi kɔn liŋ tämɛ ɛmɛ bi rɔ la̱t gua̱a̱th ɛmɛ. Network tëëkɛ riɛk kä kɛ. Network tëëkɛ problem tɔt. Ɛnɔ kä go̱r kɔn dee kɔn mɛn daan lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th dee kɔn liŋ. Canɛ liɛp ni mɛn daan lɛ rɔɔdɛ. Ɛn case ɛmɛ mi lɛ rɔɔdɛ mɛn tämɛ rɛy wec kä South Sudan ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 9, kɛ cäŋ kä 22 kä pay 9 ruɔ̱n cin 2025. Gua̱a̱th dan ɛn ca Dak Riek Machar ca jɛ yɛn thi̱n kɛnɛ nɛy tin kɔn ti la GSPLA-IO rɛy wec kä South Sudan. We object to this oral. Ya, ca jɛ lo̱k tɛm cia nɛnɛ wa ci kɛnɛ cikɛ object. They shall recommend reform, strive to protect public and private rights, advise on legal issues, and shall render legal aid. This is a constitutional requirement. It is mandatory. It is peremptory. If we are not in a state of emergency, there is no any state of emergency which allow private lawyers to come. They are all there and they are competent to do the job, not anyone who is private. That is why we are here. Therefore, I call upon this honorable court to send them out to sit outside there with our brothers who are sitting there, and because to appear in this honorable court is a constitutional right. We don't object on that. They can move from here and sit with our brothers and sisters who are outside there. Thank you, my lord. Okay. Let us separate between two things. You see, you are now, like, raising another point of objections, which is, in our view, will be a separate point. As for the reply, we think, as they told us, that they will provide a written reply, and now he's giving us the summary of that reply. Ci kɔn lan wä ni kɛn a gɔ̱r duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛn kulɛ ben loc kɛ jɛ cause cikɛ run riɛlikä. Ko kä constitution mi ca duɔ̱ɔ̱r ca jɛ gɔ̱r ben bia man dan dɔ̱ŋ di defend kɛ jɛ bia jɛ lat. But right now cɛ thil wei ca wul jiök bia nyuɔ̱th raar bia discuss ni bia loc rɛc bia bi lat. So can jɛ lat. Defense objection. My Lord Justice, the first ground of legal objection is on the supremacy of the revitalized agreement on the resolution of conflict in South Sudan, 2018. It is the argument that the provisions of the national legislation or previous agreement conflict with the terms of this agreement, the provision Liep nɛ ma dan lat kɛn gua̱a̱th mɛ. Of this agreement shall prevail. My lord, this argument finds no basis in law. First, there is no conflict between Network diɛn bɛ cɛ ŋa̱th. Revitalized agreement and the law, so as to invoke the provision of article in terms of competence of this court to try the first vice It is a prosecution argument that this court is Network jiäkä. Competent to try the first vice president. My Lord Presiding Justice and Justice of the Special Court, Article 123E establishes the structure and hierarchy of our judiciary. And under E, it empowers that of the Judiciary Act 2008. As to the rules that shall apply to such other court as shall be established, my Lord Justices, of this special court, my Lord Justice, Article 126(3) of the Transitional Constitution 2011 as amended provides for paneling of special courts that in case of criminal or civil matters, there shall be in panels of three, and when they sit as a constitutional panel, they shall be at least nine justices, where the Chief Justice shall be presiding. The same provision is reiterated in section 11(3) of the Judiciary Act. It is based on this narrative and sequence of law, my Lord Justices of the Special Court, that this special court is established by this order of establishment, referenced as JOS hyphen CJ comma J comma AO comma 1 comma 2025, dated 1st September 2025. Under section 16(4) of the Code of Criminal Act, it provides that the President of the Supreme Court may, by order, constitute a special court for trial of any person accused under chapters 5 and 6 of the Penal Code Act. My lords, as you might have seen in the charge sheet, the offences with which the accused persons are charged are all under chapter 5 and 6 of the Penal Code Act, which are offences relating to offences against South Sudan, as well as offences relating to the armed forces of the Republic of South Sudan. The same provision, the same reality is reiterated in section 44 of the Code of Criminal Act, empowering the Chief Justice to constitute this special court. My Lord Justice, the arguments that this court lacks competence to try the first vice president, this article provides that the Supreme Court shall exercise competencies as follows: have criminal jurisdiction over the vice president, the speakers of the National Legislative Assembly and of the Council of States and the justices of the Supreme Court. It is the assertion of the defense that based on this, this court, the special court, is not a Supreme Court and therefore lacks competence to entertain this matter. My Lord, this argument is weak and lacks substance. The members of this special court are all justices of the Supreme Court and therefore competent to entertain the matter by virtue of the laws as stated. Even if the powers given are powers of the High Court, the High Court has unlimited jurisdiction. And therefore, the crimes committed based on chapter 5 and 6 are within the competence of the High Court powers. Mi liŋ kɔn mɛ gua̱a̱th mɛ kukɛn a defend rɔɔdiɛn. Ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ dee luk kɛ jɛ nhiam kɛ. There is an argument from the defense team that Article 126D deals with the office of the Vice President. We argue that Article 126 deals with the office of the Vice President. The fifth accused is not the Vice President, but the first Vice President. It is the argument, of course, that under Article 104(2), he is not to be impeached. This is their language. He is not to be removed by virtue of Article 104(2) unless there is a decision passed by two-thirds majority of all members of the National Legislative Assembly. My Lord, this is a misdirection to this court. This is not a Network diɛn la di la jiɛkä. To remove the first vice president. This is not a session to impeach the first vice president. This is Mi lat kɛn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ta̱a̱ dan ca kɛ gua̱ny kɛ jɛn ɣöö kɛn ci kɛn Doctor Machar ci kɛn suspend kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ma cia jɛn kiɛ ca jɛ woc kä thilɛ jɛ kä constitution ɛn ɛmɔ. Ŋa kɛn te thi̱n ɛn mɛn ɣöö dee Doctor Machar dee jɛ woc. With his office or removal from office. Notwithstanding this argument, my lords, allow me also to assert this, that Article 126D. Ya, Riek Machar ca jɛ nyuɔ̱th, Puɔt Kaŋ kä diaal gat da̱ŋ bädäk diaal ca kɛ nyuɔ̱th gua̱a̱th ɛmɛ kä cikɛ ruac ben. The fifth accused person is not the vice president, but the first vice president. Article 104 establishes his office. Article 104A and Article 104B. Ɛnɔ, yes, Doctor Machar kɛ Puɔt Kaŋ kɛ Gabriel Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛnɛ diaal kɔ̱kiɛn ca kɛ nyuɔ̱th. His powers, functions and responsibilities. My lord, Network diɛn. Article 126G of the Constitution was not amended. Specifically by inserting the word first vice president in the text to reflect this new reality. 92 of the Constitution was amended by inserting the words first vice president, for vice president between the words president and the words National Council of Ministers. The fact that this was not done with Article 126G of the Transitional Constitution means that it was not intended to Network tekɛ riɛk ɔni, ɛn kä jɛn thaak mɛn te mɛn thaak 11 mi te 11. The first vice president, hence the competence of this court to entertain this matter. My Lord Justices, it finds no support. Ɛn tämɛ ɛ thaak 11 te 11. Under Article 103(1) of the transitional constitution or the revitalized agreement on the resolution of conflict in South Sudan. Network bɛ jɛ kä kä. First, my lords, immediately Network jɛ kä. Provided for under Article 103 is for a president and is in clear Constitutional Amendment Act number 6 of 2020 defines presidency to mean the president himself, the first vice president, and the four vice presidents. However, goes ahead to define the president to mean the president of the Republic of South Sudan. These definitions, as stipulated in the Constitution, my Lord Justices, clearly demonstrate the fact that the two are different and distinct. Immunity is a creature of statute and law. Notwithstanding this, immunity is not an absolute privilege. Even the President of the Republic can suffer a charge in cases of high treason, gross violation of the Constitution, or gross misconduct in relation to our national affairs if there is a resolution passed by the National Legislative Assembly. Secondly, my lords, under the revitalized peace agreement, this argument has no legal basis. Article 1.4.3.5 of the revitalized Network diɛn agreement, jɛ kä. Article 1.4.3. Network diɛn ŋuɔt a jiɛkä. So 5 of the revitalized agreement. Loc kɛn jɛ ɣɔn ca lat nin, defend lawyer, nɛy ti kɔn tin kua Doctor Machar kɛnɛ team dɛ kua kä defend. Nɛy ti tin te ruac tin kɛ kɛnɛ ti kɔn ti la prosecutors, kɛnɛ ruac te ruac ɛ tämɛ. Ɛnɔ. Provides for the incorporation of the revitalized agreement into the constitution. Was not amended to extend the immunity to the presidency as a collegial body, but maintained as a privilege to be enjoyed by the President of the Republic alone. A network diɛn jiäkä, so la ba liɛp a dɔŋ mi guici mi ce̱t nɛmɛ, so bi yɛn mɛn daan lat kɛn bia kul liŋ a gua. If it was intended to cover the first vice president or the other vice presidents in the presidency as claimed, Article 103 would have been So liŋ yɛn a gua̱a̱th ɛmɛni. Ko the only vice president dan an ca yɛn, Doctor Machar. Access was being incorporated into the constitution. That was not done. My lords, to bring provisions under 62 and 63. My lord, with due respect to how we do not take this Network diɛn ŋot a jiäkä ko dee kɔn ikɔn lat kɛ rin dee kɔn kulɛ liŋ. Ŋot a loc kɛn jɛ kui̱c kɔn ni ɛn court case bɛ tekɛ thaani da̱ŋ di ɛn walɛ ɛ thaw ɛ kɛl mi tekɛ wäl bäkɛl ŋot a run. Provisions that speak to us not taking zealously our obligation to protect hybrid court competence in this particular matter. And My Lord. Justices of this Honorable Special Court, I will take response. Let us first assert that the special court is Ŋuɔ̱tdɛ, one of the courts under the judiciary of the Republic of South Sudan. Constituted by the Chief Justice, who has authority brought against suspects standing before this court, tantamount to advocacy or advocation for impunity to prevail in the country. Why? Because South Sudan is a sovereign country having a functional government and Full video dɔ̱ŋ cia jɛ bi jɛ course, la jɛn, la komi lat kɛ jɛ kä gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛn gua̱a̱th guic kɔn thi̱nɛ. Jɛn bɛ kä broadcast dɔ̱diɛn ku kɔn lɛ, cirɛ mi lɛt kɔn reaction kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ kɛn ɣöö nyuɔth ni jɛ naan ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ rɛy wecin walɛ kä Juba, kä South Sudan kɛ ta̱a̱ daan ɛn luɔkɛ Dak Riek Machar kɛ jɛ kɛn nɛy da̱ŋ bärɔw tin kɔ̱kiɛn kɔn in ca yɛn kɛɛl. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn gua̱a̱th luɔ̱kä da̱a̱n la̱t kɛn walɛ, luk mi go̱o̱r liɛŋ ci rɛ mɛn ci kɔn liŋ gua̱a̱th mɛni. Ɛnɔ, ɛn tɛmɛ cɛ diɛw jɛ ci kɔn teni kɛ wä ni kɔn kä thaak rɛwdɛ, thaak kɛl mi tekɛ 57 minute. Thaak kɛl mi tekɛ minit 57 ci duɔth ni minit ni 6 bɛ wä kä thaak ni 6, kɛ tuɔɔkä jɛ kɛ thaak 9 ni mɛn da̱a̱n kɛ run waŋ. Ɛnɔ, ɛn mɛni. Ɛn tɛmɛ, ɛn tin kɔn in ca lat, nɛy ti kɔn in ci luk ci lɛp kɛ nɛy tin kɔn ti la nɛ Salva Kiir Mayardit, nɛy tin kɔn ti la prosecutor, kɛnɛ kɔn in ci case ni kɛnɛ present kɛ nhiam, and then ca jɛ object kɛ nɛy tin kɔn ti la defense lawyer kɛ Dak Riek Machar, ɛnɔ ci kɛn thiec ci kɛnɛ ka̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan yɛn kɛ Riek Machar kɛ jɛ, kɛnɛ mɛn dan ɛn ca jɛ woc kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɛ ti kä constitution, ɛn ɣöö dee jɛ woc gua̱a̱th luɔ̱k, I mean, ɛn ɣöö dee jɛ woc kä kɔm dee la first vice president. Kɛn ti nhiam tin kɔn i̱ ci kɛn kɛ lat gua̱a̱th mɛni. Ci kɛn Dak Riek Machar ci kɛn a defend, kɛn ti kɔn ti la defend lawyer kä Riek Machar, ɛnɔnɔ cia nɛn ɛn ɣöö ci Kuoth Lual Kur cɛ ruac kɛ nhiam ɛnin, ɛnɔ cɛ tekɛ radadiɛn mi ci nyɔk bi ruac ɛnin, ɛn ɣöö lat kɛn mɛn daanɛ dɔ̱ŋ lɛr rɔɔdɛ, kiɛ ca constitution ca jɛ bay kɛ jɛ, ɛn ɛ tin kɔn ti la nɛ Kiir Mayardit la, nɛ ti kɔn ti la prosecutor, kɛn ɛ ka̱n ŋuɔ̱t ka̱n kä kɔn guɔ̱ɔ̱rɛ kɛn. So cikɛ ruac mɛn daan, and then ca nɛy ti jiök ɛn ɣöö bia jɛ loc, ɛnɔ cɛ kɛn ɛn ca dee guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ kɛn dee loc kɛ gua̱a̱th dan ɛn ko kɛn cɛ lɛ tiɛ cikɛ te ŋa̱k ŋa̱k ɛn. Duundɛ ɣöö ci kɛn wee wä nhiam, ku kɛn rɔ̱diɛn defend kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn wuɔc kɛ Dak Riek Machar kɛ jɛ ko ca lat ɣöö kä constitution ca Riek Machar ca jɛ dee woc, kiɛ ɛn malɛ dan i̱ ca tha̱a̱ny kɛ 2018, muɔc jɛ Dak Riek Machar kɛ immunity mi di̱i̱t mi ca jɛ dee yiɛn kɛ jɛ, mi ca jɛ dee yiɛn kɛ jɛ kä ca jɛ dee naŋ gua̱a̱th luɔ̱k kɛ jɛ ce̱tkɛ mɛn daan ɛn lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ nyɔk, ca jɛ dee mi woc bä kiɛ ba jɛ suspend wi̱i̱ kɔamdɛ. Jɔw mɔ jɛn daan ti thi̱n jɛn mi ku nɛy ti jɛ lat tämɛ, ɛn ɣöö tëë thi̱n kä constitution, ɛn ɣöö ca jɛ gɔ̱r ɛn ɣöö dee raan dee jɛ woc, ɛ moc jɛ Kiir Mayardit tëëkɛ power kä ɣöö dee Riek Machar derɛ jɛ kap piny mi cɛ gɔ̱r. But ŋäc kɔn diaalɛ, ɛn ɣöö ɛn käp raan piny go̱o̱rɛ ruac kɛ nhiam kɛ ɣöö kɛn kɛ pa̱a̱t ti gööl ti kua ti kulɛ lani mi cual kɛ lät kɛn mi cual kɛ transitional government, kɛ ɣöö mi ci na kulɛ cop gua̱thdan ba kuny kua̱r la̱th thi̱n dɔ̱ŋ dee kɛ rɔ̱diɛn kulɛ wä mat kɛ ɣöö kumɛ ka̱n kɔn mat kɛ nhiam gua̱th ɛmɛni. Mëë wee Riek Machar wee kä vice president diɛw jɛn ɣöö ca ci kuany Kiir Mayardit, but wen jɛn thi̱n kɛ ɣöö kɛn ti kɔn ti la peace party nɛ ca ci kuany la vice president ci ram ɛmɛ cɛ cua̱r ram ɛn daan ɛn la mɛn la president Kiir Mayardit. But kɛ ɣöö ca jɛ woc jɛn ca liŋ ni kä Nathaniel Oyet ni ɣöö jɛn ni kɛ ɣöö ca Riek Machar ca jɛ woc nɛ ci nɛ ro̱da woc kɛ ɣöö ca jɛ suspend. Wa Riek Machar tëëkɛ immunity mi di̱i̱t mi ca jɛ dee min woc kɛ jɛ kä constitution kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ gua̱a̱th mɛni. So dee kɔn liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan lɛr rɔɔdɛ jɛ. Right now ŋut network diɛn kɛn ni lɛt, bɛ jɛ go̱r nɔ bɛ jɛ mat ki bɛ jɛ ni gua̱a̱th mɛ nyɔk. Kɛ network diɛn tëë kɛ riɛk mi dee kɔn diaal dee kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn, dee kɔn kɛ liŋ kɛ jɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 22 kä pay 9 ruɔ̱n 2025, ca luk ɛmɛ ca jɛ tuŋni kɛ 900 ɛnɔ kɛ run waŋ ɛn tämɛ 2022. Ŋot ɛ run waŋ bä ci duɔth ni 1000 kiɛ ci duɔth mini ni 38 ɛnɔ bɛ wä kä 2000. So nɛmɛ derɛ gua ɛn ɣöö dee kɔn liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn lɛn ŋuaru din kɛ jɛ gua̱a̱th mɛni. Ɛn can jɛ nyɔk mi guur kɔn kɛl nyɔk gua̱a̱th. Kɛ can jɛ liŋ kɛl. The jurisdiction of the hybrid court to crimes of genocide, bä nyɔk bä, okay. Crimes against humanity and war crimes. Kɛn yɛn kɛ Riek Machar kɛ duer kiɛ kɛ ko̱r ëëdan codɛ la̱t. And other serious crimes under international. Ŋotdɛ. Wa dueer in kɔn ca lat Riek Machar gua̱th mɛ lat kɛnɛ kɛni kɛ dui̱r ti bɛc bɛc under international law, ɛnɔ, iko dɔ̱ŋ ci Riek Machar ci nɛɛkɛ cikɛ nyieny kɛ na kiɛn ti kɔn ti la jiɛc ɛn bo̱r kɔ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan gɔany kɛ jɛ kɛ jɛ. Gɔany kɛ jɛ kɛ kui̱ nɛn tin kɔn ti la Nuɛr, kiɛ jiɛc ni Nuɛri kɛ jɔwdan ca lat. Okay, kä ciɛ mar diaal in kɔn tin guic kɛ jɛ gua̱a̱th mɛ live kä YouTube kä Nuer Online TV channel. Bia jɛ ŋa̱c in ɣöö nɛnɛ Doctor Riek Machar thilɛ speech mi cɛ thop, jɛn ci ruac ni jɛn, ca thiec ni kɛ kɛ ciötkiɛn ni la attendance, court attendance, cikɛ ruac, ɛnɔ ci ram mi ciötdɛ ci kɛn lat, wuni kä Puɔt Kaŋ cikɛ ruac thi̱n, Gabriel Duɔ̱ɔ̱p Lam, kɛn diaal cikɛ ruac. Ŋotdɛ network diɛn cɛ wä kɛɛl network diɛn ŋotdɛ jiäkä gua̱thdan ɛn tekɛ thi̱n. Misleading and contrary to the statutory and constitutional mandate of this court. The prosecution, when will they bring their response in writing before you continue? Cakɛ jiök ni cua lam jɛ kɛ jɔwdun ala mɛn cia gɔr nuɔŋ jɛ ba jɛ bin nɛn. Copies of our snapshot. If you want detailed one, we can provide by after lunch. If it's needed. Or even tomorrow morning. So if you don't mind, give us until tomorrow morning, we can provide because we have details of maybe case laws, which we will need also to print out and share for the peace agreement dan ca tha̱a̱ny kɛn kɛ rɛl kɛ jɛ. Jɛn la agreement tämɛ. You must simply submit full defense, I mean, reply, please. Most obliged, my lord. After lunch? Tomorrow morning. Tomorrow morning. Kɛn bi kɛn nööŋ run kɛn gɔr yal kɛ walɛ kɛn ri kɔn la nɛ tin la prosecutor ri tin kua Kiir Mayardit kua defend kiɛ kumɛ kɛn gɔr yal kɛ, kä ci nɛ tin kɔn tin la defend lawyer kä Doctor Riek Machar. Diɛ jɛ di yɛn mɛm riŋ di yɛn liŋ gua̱a̱th ɛmɔ. This is Doctor Giri. So ba ku la rɔ bɛ wun yam ci bɛ wun yam canɛ liŋ. Reply so that you continue tomorrow. I do agree with the Honorable Special Court because we are not in haste. We are laying a foundation to this country, the rule of law. Thank you, thank you, thank you. Ni la prosecutor kɛn kɛ run la kɛ rɔ na jɛn jɔwdan ca gua̱a̱th mi diɛ jɛ bi kɛn kɛn barun bi kɛn warɛgandan ca gɔr mi dan bi kɛn loc ni run. Kɛ go̱r kɛ jɛ in writing. Okay, na den jɛ ci court case cɛ thok. Jɔw liŋ kɔn mɔ gua̱a̱th mɛ, ca kɛn ci nɛ tin kɔn tin te tin la prosecutor, kɛn paper dan dɔŋ di kɛn kul loc kɛ jɛ kɛn liŋ diɛw jɛ. Diɛw jɛ ci case cɛ thok, cɛ thil, cikɛ thil evidence ti ci kɛn kɛ nyuth ɛn te right now ko ca kɛ thiec kɛ kui̱ ti la peace agreement. But thil mi ci kɛn a lat. دكتور رياك مشار النائب الأول لرئيس الجمهورية الموقوف، وسبعة من المتهمين في قضايا تتعلق So ɛ jɛn ɛn yɛn ɛmɔn tämɛ, ji̱ kɛn kɛn itin kɔn ti la kɔr gua̱a̱th ɛmɔ la duɔr cɛ thuɔ̱k. Ce̱tkɛ mɛ liŋ kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ, nɛy tin kɔn tin dɔ̱ŋ kua Kiir Mayardit kua defend la tëëkɛ thi̱m ya thiec kä mi kɛn kɛn a loc right now. And then ca case ca jɛ cu ɣän ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ gɛk. Ɛ jɛn ɛn yɛn ɛmɔn tämɛ diɛw jɛ jiɛn kɛn kɛn lawyer ɛmɛn prosecutor. Ɛn ɔ ko ci case ci ka̱n mɛn da̱a̱n ɛn mɛn dɔ̱ŋ ci kɛn ɛ thiec kiɛ mɛn ci kɛn lat ka̱n ɛ kɔn loc. Right now ŋäc kɔn ɛn in ɛn ɣöö nɛy tin kɔn tin la thiec ca thiec ni kɛ nhiam, defend lawyer ni Dak Riek Machar. Ɛn ɔ kɛn kɛn luɔ̱ŋ kɛ mi loc kɛn ci kɛ lar ɔ bi kɛn warɛgani bi kɛn kɛ lɛ nööŋ run kɛ jɔwdan ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ a lo̱ ba run diɛw jɛ, kɛ ta̱a̱dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Kɛn ni bi kɛn all the information kiɛ writing, la, 'cause ca jɔn ɔ yɛn mɛn bia lat nööŋ ɛ jɛ in paper, but kɛn kɛn nööŋ ɛn ɛmɔ. So ca gui̱ny jɛ ni ɔ bi case bɛ thuɔk gua̱a̱th ɛmɔ diɛw jɛ yɔk run waŋ. Kɛ thaap bä ŋuan nyɔk diɛw jɛ bi kɛn ɛ nyɔk kɛ mi gur kɛn ɛ kɛ ta̱a̱dan ca lat kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔnɔ. Okay. Diɛw jɛ thok Arabic, ci mi nɛn yɛn ɛmɛ, ci case cɛ thuɔk ɛmɛ thɛ lo̱ thilɛ ti gɔw di ca riɛlikä. Okay, can jɔw mi liŋ. Colleagues. For more details, we'll keep updating you. Then let me give over to Martin Joseph. Dee nɛn Dak Riek Machar jɛn ɔ gua̱a̱th ɛmɔ jɛn ɔ. Sorry, Mori. Okay. Thank you, my colleague Leila Osman. Viewers and listeners of SSBC, to hear this first. Okay, mi liŋ yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ, ci mɛn daan lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ cɛ thuɔ̱k ci rɛ mɛn cia ŋa̱c ɛn ɣöö ci kumɛ, nɛy ti kɔn tin kua Dak Machar kua kɛ present gua̱a̱th ɛmɛni kiɛ prosecutor ɛn ɔ kɛn kɛn mɛn daan kɛn kɛn luäŋ ɛmɛ loc kɛn ɛ diɛw jɛ ba lɛl guɔ̱r jɛ run ci case cɛ thuɔ̱k ɛnɔnɔ. Diɛw jɛ cia liŋ ni mɛn daan thiec ca thiec kɛn ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti ca nyɔn ni kɛ nhiam ti go̱r kɛn ɣöö dee luɔc kɛ dee kɛ luɔc nɛy tin kɔn tin la ji̱ kumɛ SPLA-IO piny Dak Riek Machar, but ka̱n kɛ luäŋ nɛy tin kɔn ti la nɛ kiɛ la prosecutor. So jɛn ta̱a̱ dan a thuk ɛ jɛn ɔnɔ. Ŋäc kɔn la thuɔk ɛn ɣöö case kɔn ni ciaŋ mi kɛn ɛ kɔn wee gɔaa, dee kɔn lar ɛn ɣöö ci duɔ̱ɔ̱p ɛ nhiam. Cɛ wee gɔaa kɛ ta̱a̱ dan cɛ wä la̱t kɛ jɛ, la̱r kɛ ni tin kɔn tin la nɛ SPLA-IO la̱r kɛ kɛ tɛth lɔaac jɛn cia nɛn ɔni, nɛ diaal tɛth lɔc nath ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ diɛw jɛ. Ɛ mi gɔaa, lɛ rejoice, ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mɛ dan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ci mi nɛn yɛn mɔ gua̱a̱th ɛmɔ, kä ci lɔc nath tɛth kɛ ta̱a̱ dan ɛn ca kɛ nɛn kɛ jɛ, kä thi jiɛn ci mi nɛn yɛn mɔ gua̱a̱th ɛmɔ. So tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, kä ɣöö ci nɛy tin kɔn tin la cin ca yiɛn kɛɛl kɛ Dak Riek Machar, ca case diɛn ca tuk ɛn walɛ, kä ci kɔn cu nɛn ɛn ɣöö ci lɔcdiɛn cɛ tɛth, ko kɛn tin la case nhiam cir mi cɛ wee kɛɛl kɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛn ɔ ka̱n kɛ, cikɛ thiec ti di̱t ci kɛn kɛ thiec ti ka̱n luäŋ kɛ mi luɔc kɛ kɛ, cɛ rɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɔni. Ɛnɔ. So kɛ kui̱c ɛmɔ, tɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy diaal kɔn tin ca ruany ti ca kɛ guɔ̱r kä Nuer Online TV channel. Ɛni, ca mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, diɛw jɛ bi case bɛ continue run cɛ rɛ mi naan ŋäc kɔnɛ. Mɛ rɛ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia ŋa̱c, tin ca lat walɛ ce̱tkɛ min ci kɔn liŋ ni mɛn da̱a̱n ɛn ɣöö ɛn case ɛn lukɛ da̱a̱n luɔ̱kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Guic kɛ jɛn ɣöö ɛ case mi dɔ̱ŋ dee lat kɛ pɛɛri, kɛ mi cia cu nɛn walɛ, diɛw jɛ ɛ jɛn tukdɛ. But ba continue run. Mɛn nhiam bia ŋa̱c ɛn ɣöö cia tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛni, ci nɛy tin kɔn ti la nɛ kiɛ prosecutor tin cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit, ci kɛn nyin kɛn ci kɛn kɛ present, ɛn ɣöö cikɛ tin ca lat Riek Machar ci kɛn kɛ lat ɛn ɣöö kɛ ti jiääk, ɛn ɣöö ci na nyɔk ɛ wä kä duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci nɛy tin kɔn ti la defend lawyer kä Dak Riek Machar cikɛ nyɔk mi ruac kɛn, cia nɛn bä mɛn dan ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛni. Ci kɛn mi gɔaa ni jɛn ci kɛn lat, so diɛw jɛn walɛ cɛ wee gɔaa kɛ Dak Riek Machar kɛ team diɛn, ko cikɛ come prepared kä tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Ci kɛn reply peace agreement dan ci kɛn ɛ kuɛn kɛɛliw wänɛ kä constitution, ɛnɔ kä ca ri rialikä, banɛ tin kɔn tin cuŋ ala kɛ Dak kɛ Kiir Mayardit, kɛn kɛn mi ce̱tkɛ mi naan go̱o̱r kɛ kɛn kɛ rialikä ci kɛ lat ni jɛn wä bi kɛn ɛ nööŋ run, diɛw jɛ run, ɛ jɛn ba lɛl kɛ jɛ mɔni, diɛw jɛ cɛ bia wal ci kɛ lat ni court case ba jɛ guɔ̱r run, ci nɛy ti ŋuan ci lɔcdiɛn cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ci rɛ min cia nɛn kä guɔ̱ɔ̱rdan ruac kɛn thi̱n. Jɛn da̱a̱n go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl. Diɛw jɛ banɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ ci lɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ family, Nuer Online TV family, kɛ ta̱a̱ da̱a̱n go̱r yɛn ruacni kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛni bia tekɛ mal banɛ nyɔk jɛ kä lät rɔ̱diɛn ɛ run kiɛ yɔk kɛ tin kɔn bi lɛ tuɔɔk. Banɛ tin kɔn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ banɛ kɛ wä liŋ, but first case cɛ thuɔ̱k. Nɛmɛ ɛ jɛn kɔt dee riŋ ɛ nhiam kɛ cäŋ ɛ 22 kä pay bäŋuan, ruɔ̱n 2025. Ɛni bia tekɛ mal.